Le taeao afua, le taeao ua maua. Le maleifuaga lelei Samoa, si ou atunuu pele i lenei aso fou ua tatou maua. O au ua tuanai atu i atuvasa ma atuava fita o le pogisa, sa tatou tofafa ma malolo, ae o lea ua tatou alafai mai i lelei na saunia e lo tatou Atua, nei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, ae o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu i le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. Le Aso Toonai lona 4 o Tesema, aso 23, 2023, e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le soifua manuia i lau Afioga Patele Makusa Iselman, Taitai o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Le faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitamasoalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatini Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Rev. Auatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Le tina malolo manumalo ia Julia Moli. Paia malo lava le tatalo, malo foi le tapuai ia te outou, i a outou susuga ma nai outou faletua. Ia, a o le faamalo sili ona o le galuega fita o lo o outou feagai ai pea, tauasuina o le ipuvai o le ola i so o se ekalesia, so o se galuega o lo o outou galulue ai i le toviina e le Atua, malo fai o le faiva. Faamanuia tele le Atua i a outou susuga i faafeagaiga ma faletua, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata Samoa. Faafetai tele foi i le HRPP supporters, ia ona o le lagolago malosi i polokalame nei. Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa, le tatou polokalame o Oe ma lou Soifua Maloloina, le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le tausi. Ia, viia le Atua, le tatou polokalame a le tatou sponsor malosi mai Hawaii, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Malo faafetai, faamanuia le Atua i galuega lelei, ia aemaise o le alolofa ma le lagolago malosi mai. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Ailini Tipa Ropeti Miti Edwards, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Bang, Paula Banks, faapea foi ia Sinalei Burton. Selina Arlene Nahio, Elisabetta Marslin, Maria Akia, Tuala Maria Blacklock, Pepe Siitia Epa, Eseta Tamala, Galuafi Saufoi, Maluloto Matangi, Vilauano Tupai Taala, malo lava faafetai ia te outou tinā matutua, le tou tapuaiga ma le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le polokalame nei. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagule Alamisa, ia ma le nofo a alo. Faamanuia foi le Atua i tou faigamalologa i Pale, ia agalelei le Atua ma puipui ia te outou. Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moasi ma le tausi ia Susana, Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, aemaise foi Tupai a Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Ia faamanuia tele le Atua i pisinisi, faafetai le agalelei i tatou polokalame. Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu, Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning. Fatialofa Pouvi Seiuli Faleula ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Faanaea Upo le Vavau ai ma Faamalu, good morning. Le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, malo le mafuta mai ia te oe tama matua. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, good morning. Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, malo lava le soifua manuia. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, faamanuia le Atua o le Sapati i lenei taeao. Papaolii le susuga ia Papalii Tele Muagututia Punaolo Tago, ia manuia foi ia asiasiga i si o tatou atunuu i pele o Samoa, lau susuga Papalii Tele, Mati Malaga o Ma, Solomona Solomona, Stevie Upati, RJS, Vita Smith, Ross Tuile Tufuga, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, good morning. Peni ma Ianeta Motunuu, Taueetia Tafuasua ma Roini, good morning. Lucy Pautalo Sewaluga ma Maliu mai, po o a mai oe Lucy, ia faamanuia le Atua i lau Afioga Lucy Pautalo, pea foi Sione Haitang, Eloisa Sa, ma Eloisa Samoa, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Toesulusulu Gaugatao Matieli ma Faaumu, good morning Faaumu, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atanina Patiole Sitaoa, Toa Mataio, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Kritel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, faamanuia le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo. A lagi faamanuia foi le Atua i feagai ai ma taotoga i lenei aso. Tupai o le Vailigi Maumoananu ma le fale ma le tausi ia Marina. Tagaloa Tasesa ma le faletua a ma le faletua ia Miriama, good morning. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono ma le faletua ma le faletua ia Diane, good morning. Toesulusulu Gaugata o Mati Elivie ma Faau. Malo lava le soifua manuia Finau moni, Meni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue Vaitovi, po o a mai oe Vaitovi Filemoni, aemaise foi ia Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, le tapuaiga a le Fetalaiga ia Tupai Faasalafa, Tapuai Kuka ma le Tausi ma le Aiga Alii, malo lava le soifua manuia. Afa ma Lau Brown, talofa Lau, pea foi le susuga ia Falealii o Tumua Viliana, Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaia Tiatia Savaliga ma le Faletua, Waina Afuvai Faavavau, Amata Fafai a Vito Iosefo ma le Faletua, Levave ma Veronica Bala Smith, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Tupuola Anau ma Berenice ma le Faletua, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, pea foi Tauvao Taatiti Moki Siota, Fioga ia Tui Faasina, Perkin Tauvao Hido, P. Weaver, Laine Leata Tipi, Matafeo Ramota Hilton, malo lava le soifua manuia. Le tama matua ia Faigafa Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Lofipo Siamoa Peilua ma le Tausia Rosita, Faumuina Pouesi Tagilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niumalekaume Valoia ma le Tausi, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo soifua manuia lenei taeao fou Lio Voli Tufuga ma le Tausia Natia, Liuliugata le Tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le Tausia Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy, ia manuia faiga malologa ma tafaoga i Hawaii Sula, le fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Maise le mafuta mai luga o le api o foliga ia Venise Arieta Tamapua, Filumena Manupola, faafetai le faafeiloai mai. Vou and Stuki, viia le Alii. Le faletua ia Moana Fatialofa, ia good morning. Afioga i le faletua ia Maugamu, faafetai le mafuta mai. Williper Smith, Timu Auvaa Tito, Miss foi Seioliana Sione, Nati Lai Man, ia faamanuia le Atua i lau afioga i le faletua Nati, manuia foi le Atua i le afioga ia Leaupepe, ia aemaise o le pisinisi. Loretta Manutoifo, faafetai mafuta mai. Pea foi le tina matua ia Tuala Maria Blacklock, faafetai lava le mafuta mai Tuala. Tausilioto, ia faamanuia foi le Atua le weekend. Ia o le matou autusitusi lea i luga o le api o foliga, faamanuia le Atua i lenei taeao. Tatou o i se viiga o le Atua, tatou te feiloai faatasi ai lenei taeao, faagasolosolo le tatou polokalame e pei ona masani ai. Talofa Toa Mataio. Ua lua e foi. 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia o viiviiga lava o le Kerisimasi. Ia ua le o toe, le toe tasi le aso, ia tatou aulia foi lea o le Kerisimasi, faamanatuina o le Kerisimasi. Tau ia ina ia maua uma e le mamalu o so tatou atunuu se Kerisimasi fiafia ma le manuia. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, po o le, a o le Peresetene foi o le Ekalesia Katoliko i Rutihio. Malo le usu i lenei taeao Toleafoa. Faatalofa atu foi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Toleafoa ua tatou aulia ma le fiafia. Ia, ae ou te talitonu o le a tatou o sao loa i le tatou malu taeao. Ia, na faamoli mai ai lea mo se a se viiga o le Atua mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Ia, ae o le a sou finagalo, ae o le a tatou o sao loa i le tatou malu taeao pei ona masani ai. E manaia pe a amomose pe se mo e o lo o mafatia i lenei taimi. E moi. Ia faapena ona sekiseki malie atu lava le tatou polokalame, ia aua foi ia tama ma tina matua mo lenei aso ma le mafutaga ma le Afioga i le Professor ia Dr. Fualu pe a tusa ma lou finagalo Ainuu. Ia mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase o mafuta mai ai, ia aemaise foi totonu o maota ma laoa, maota o lo o tausia ai le soifua matua o le mamalu o so tatou atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua i pulepule tetele. Tele foi ana auala e oo mai ai ma auala mai lona faamalologa ia te outou o e o lo o mafatia pea. Tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tiga i lenei taeao, aemaise foi le uso ia Lagi, Lagi Ayang, lo o mafuta mai totonu o maota gasegase i Melepone. Faamanuia le Atua ia te oe le uso, ia maua pea le fiafia, malo le toa, ia e lelei lava le sailiili manuia i togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua. Pea foi ia latou togafitiga auala mai ai le agalelei o le Atua ia te outou o e o lo o mafatia, aemaise foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska. Faamanuia atu le Atua ia te oe le tina matua, auauai atu pea lou malosi, ia aua le tausiga o aiga, ia aemaise foi lagolago mai tatou polokalame nei. Faafetai lava mo mea uma. O mamalu a le atunuu o e o lo o mafatia, aemaise lava paaga a le Maota Samoa, o viiga o le Atua e le o maua atu, ia o le agaga faaaloalo, ia agalelei le Atua ia te outou, tapuai atu i outou taotoga tiga. Faamanuia foi le Atua i le soifua matua o le mamalu o le atunuu, o e ua ova ma le tai 70 tausaga, ia amuia foi outou, faafualeva e le Atua lo outou soifua, tou te mafuta ai ma nai outou alo ma fanau, ia aemaise foi o nai aiga. Faamanuia le Atua ia te outou uma foi o lo o mafuta mai totonu o falepuipui, avea ia faasalaga faale-Malo e fulitua ai le leaga ae toe fuataina lou soifua, ia aua sou lumanai manuia. Pese lea ua saunia e le tatou inisinia ia Michael, e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao mo outou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, ia aemaise lava le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia ma le tina, le tina laitiiti ia Lagi Ayang. te tu'u atu nei, Lo'u nei ola ia te oe, Ia avea mo talaga e paia malele. Ou te tu'u ia te oe, Koua so'ua totoe, Ou te le toe pule ia te au, A e fai talia oe. Iesu, lo'u matai, ia e talia mai, Iesu, o'u lenei mo oe. Lo'u ola atoa, viia i lau afio, Iesu, o'u lenei mo oe. Tonu mea uma e te fai, Viia ai pea lau afio. Ia paia lou suafa, E ou le fale e taga. Iesu, lo'u matai, ia e talia mai, Iesu, o'u lenei mo oe. Lo'u ola atoa, viia i lau afio, Iesu, o'u lenei mo oe. So se mea o te fai le ola, Ia viia ai o lau afio. E paia lou suafa, E ou le fale e taga. Iesu, lo'u matai, ia e talia mai, Iesu, o'u lenei mo oe. Lo'u ola atoa, viia i lau afio, Iesu, o'u lenei mo oe. Toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua, tapenaina e le aufaipese a nai tamaitai e po le vaai, po le silasila, ia malama, ia aemaise foi ia le susuga ia Mafutaga Brazil, ia aua le faafiafiaina foi o finagalo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i lenei taeao, aemaise lava le tina matua ia Malo, Seumalo Fereti-Fuga, ia ma le tina lea e le i matua tele e tina laitiiti, ia po o le vaega foi lea feoloolo, ia lea e i ai le tina ia Lagi Aiyang. Ia faamanuia le Atua ia te oe Lagi, Ia, talu ia ina tuu atu se ataata laitiiti ia te oe i lenei taeao, lagomaluina ai foi tiga o le tino o lo o feagai ai. Ia, Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava mo le avanoa ua tuuina mai e faatino ai foi pe faaleo ai foi se manatu faaleagaga, ia aua foi ia tatou, lea ua tatou tulata foi i le i le Kerisimasi, ia toe o nai aso, ua uma ona faitau masina, ia a o lea ua faitau aso le tatou savaliga aua foi le faamanatu i le toe soifua mai o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia ou te iloa o le agaga lava o le Kerisimasi o lo o tatou faasoa ai i lenei vaiaso atoa lava. O le aso la nei o le a faamauina i luga o upega tafailagi i le aso 23 masina 12 2023, o le a faapena ona faamauina ai foi le tatou faasoa faaleagaga e uiga i le Kerisimasi i tatou foi ma tama ma tina matua, uso ma tuafafine ia Keriso. Lea ou te toe faafeiloai foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao ua maua mai lea i le Mataio e 2, o lona fuaiupu muamua faagata mai i le 3, faamolemole NU pe mafai ona e fofogaina. Ua fanau Iesu i Peteleema i Iutaia i ona po o Herota le tupu. Faauta, ua oo mai makoi mai sasae i Ierusalema. Ua faapea mai, Po o fea o i ai le ua fanau mai o le tupu o tagata Iutaia? Auā ua matou vaaia lona fetū i sasae, ua matou ō mai e ifo atu iā te ia. Ua faalogo i ai Herota le tupu, ona ato atu vale ai lea o ia, atoa foi ma Ierusalema uma. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. O le manatu aoao po o le manatu autu e aoao manogi mai ai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou, o le tala mo le Kerisimasi. Ia ua tatou lausilafia uma lenei tala iā Herota. O lo o aumai ai se feau mo tatou i lenei Kerisimasi. Ia tatou maua ai pea le agaga o Iesu i aso uma. O le a la le uiga moni o le Kerisimasi? Pei o nai manatu ia e mafai ai ona tuufaatasia ma le tala lea na faitauina ma otooto mai le Afioga Paia i le Atua o saunoa ai Ainuu. Ua tatou faalogologo ai Nei tala e uiga i le tupu lea o Herota ma le fanau mai o Iesu le tatou Alii Faaola. Aoao maia le fanau mai o Iesu i le le olioli ma le filemu mai le tina ia Maria ma leoleo mamoe, o se tulaga sili ona leaga mo le tupu o Herota e ala i le tele o faigauo, o taaloga, mea faafiafia, Mea lenei olaga, sa masani ona manuia ai le nofoaiga a Herota o le tupu. Ae ua lata i le iuga o lona soifua ma ua tupu ae ai le le mautonu, le loto leaga, le loto ita, ma le leai o se toomaga. O mea ia na tupu iā Herota. Na lelei mai lava le nofoaiga a Herota. Ae ua faaiuiu ifo lava, ua te i lava ua māitaita le toeaina ma ua i uiga ia e pei ona taua o le loto leaga, o le loto ita, le mautonu le mafaufau. Aisea? Sa manatu lenei tupu o Herota ua na o ia lava e faatumauina lana nofoalii. O le manatu lena a lea tupu, na o ia lava. E a tatou? O le manatu uma lena lea e i ai, toatele lava, na o ia lava. O lea na fasioti ai e Herota toatele o tagata, o tagata e foua lona tulaga mamalu ma le tulaga tau tupu. So se tagata e tau faamata'u i lana nofoaiga. So se isi lava e faamata'u i le tupu lea, pe i ai se mea e faia e se tagata i le taimi o Herota, fasiotia e lenei tupu. O le mea matautia, e oo lava i aiga o Herota. I ona aiga moni. Ioe, ua le gata i tagata foi nae lautele, ua oo lava i le aiga o lenei tupu. Fai mai le tala, e oo i si ona toalua faapelepele, e le i popole ai lenei tupu, fasioti le tupu. Ma lana fanau tama e toalua, pigi uma lenei tupu. Se tagata manao e tumau, tumau lona nofo alii. Fai mai le tala fasioti ai makuagage o lona toalua, o le tinā ma le tamā o lona tamā, a o le i fasiotia lana ulumatua o Anetipa. E le gata i tagata lautele, ua oo ai tagata o lona aiga le maemae o lenei tupu, ona o le mea lava lea, tumau lona nofo alii. Ia, e le o se mea la e ofo ai pe fefe ai Herota ina ua oo mai matou i Sasae i Yerusalema ma fesili mai, O fea o i ai le ua fanau mai o le tupu o tagata Iutaia? E le i fou la iā Herota le mea lena. Ma ua ia masani ona ia fasiotia tagata e foua lona nofoaiga. Ua mai ai loa lea o matou e fesili atu i le tupu, po o fea lea e fanau ai le tupu o tagata Iutaia. I le tatou faalemafaufau lava i le faamalosia o Herota i le ataata, matautia ona fofoga a o ia talanoa atu i le au makoi, te iloa lava mea uma na sa i ai i le tupu. Akaaka uiga le poto tele o tagata e akaaka lili. E akaaka mai a o totonu matua tele o le faaletonu. E mafai lava ona tatou faalemafaufau foi lea e talanoa fiafia mai lava le au makoi ma talanoa fiafia atu Herota a o totonu o le fatu o lenei tupu. Matua ita lava. Alu ia e saili ma le faaeteete le tama, a e maua o ia, ia tau mai ia te au, ina ou, ina mafai ai ona ou alu atu e tapuai ia te ia ma ifo ia te ia. Vaai le tele o lenei pepelo. Ioe, le tala a le tupu na fai nai makoi, a tou maua le mea o lo o fanau ai le tupu tagata i te ia, o te fia alu atu foi o te ifo i ai. A o totonu o le loto, ioe, matua leaga faia, pei lava o loto o le au soli faavae ma le au solitulafono lea e i ai nei. Na le ataata mai lava a o totonu, matua tele le faaletonu. Mea ia o lo o tutupu. Aua e le ese Herota ma le toatele o tatou ma le toatele o tagata. E faapena latou uiga. E akaaka mai fafo, a o totonu, matua tele le ita. Aisea? E le manao i le tupu lenei e foua e se isi lona nofo alii. Ua manatu ana ia na o ia. Atonu ua na o foliga fiafia Herota lena, faaali i lena taimi, ae le iloa, pei lava ona u mai loa tino, ia le tino o le aumakoi ua u mai, oso loa Herota i se potu ma ke iloa aga palauvale le toeaina. Ia, pei lava o le toatele o tatou. Ke iloa na tago le toeaina faaleaga uma totonu o lana potu ma meaafale, tauai solo ana fagu uisiki, mea faapena, o fagu vaiga, mea uma i totonu o le maota o le tupu, faaleaga. Aisea? Le ita. O lea ua mafai ona faasau fafo leaga ua o atu tagata, ua savavali atu le aumakoi. Peitai ane, mulimuli ane, ua faapau i luma o lana nofoalii ma manava malosi, ma tilotilo ifo i luga ma faapea ifo, E mafai faapefea ona tupu lenei mea o a'u o le tupu? E leai, leai, leai lava ma se tasi na te aveina pe na te soloia lou nofoalii, seiloga lava o te oti muamua. O lagona o le tagata faamaualuga. O lagona o le tagata na o ia. Na pau lava le mea lea na ia faia o le faatali mai i fafo e saili le pepe po o se lipoti mai ia te ia. Na o le faatalitali o lenei tupu se tala po o fea o lo o fanau ai le Mesia lea na omai ai le aumakoi, le tupu o tagata Iutaia. Na ona fia maua se faamatalaga sue loa ae fasioti. Aua e le fou ia te ia lea mea o le fasioti tagata. Manatu na ia e vave ona fasioti Iesu ae le i tolotolo pe tuputupu ifo. Ua iloa uma e tagata le uiga lea a le tupu o Herota, se uiga leaga. Pau lava lana vaisu o le faamasaeina o le toto o tagata e leai ni o latou sala, e taumafai ai e puipuia lona nofoalii. E fia la ni tupu o i ai a tatou o faapena latou uiga? Talofa, o le mea tonu lena na tupu, ina ua uma ona lapataia e le aumakoi e uiga ia Herota ma sosola ese mai Ierusalema e aunoa ma le toe foi atu ia te ia. Sa faia e le tupu se taupulepulega leaga ma le fasi o tagata. I se taumafaiga mulimuli e taofia ai lenei fouvalega, na ia fasiotia ai tama uma e tai 2 tausaga ma lalo ifo i totonu ma latalata ane i Ierusalema. Lona uiga o le mea na fai e le tupu lea, masalosalo. Masalosalo, fai loa lana aikia lea, fasioti uma tamaiti tai 2 tausaga na i lalo. Faapea lona mafaufau e maua ifo ai ma Iesu. E toatele tamaiti e le sala na feoti, lona uiga le toatele o nei tamaiti e leai ma se sala a ua feoti i aikia faavalevalea ma aikia loto leaga o lenei tupu. Ua tele foi aiga ua malepelepe ai ma faatafunaina ona o amioga a lea tupu. Manaia le tala. Faatupu manatu pe fia ni tupu o lo o faapena ona feoai solo. O lo o faalogologo, o latou iloa, afai o lou tupu o lo o maua i le tulaga lea, ia avea ia lenei Kerisimasi. O le afia mai o Keriso na matua faapopoleina ai Herota e oo lava i le sauā, ona o lona uiga o le suia o le pule, le mea lea na fefe ai, ne i suia le pule, ne i suia lona malosiaga ma lona nofoalii e masani ona maua e latou pe a latou maua le tulaga tupu. E puipuia ai le malosi o lona pulega o lona Malo. Mea lena lea e tupu i le tatou Malo i le taimi lenei. Ua manatu lava le tupu, ua manatu lava taitai o le tatou Malo, o le lava e faia lea mea, pau i ai le ulu o le laulau. Aisea? Ona o le manatu foi lea ia faatumauina le latou power, le latou taitaiga o le atunuu. Faapena uma le agaga o le tala lea ia Herota. O le le ua o sia mea, lea ua tatou vaai i mea o lo o tupu nei. Le mafai ona fai lea mea, o le puipuiga o le power, o le puipuiga o le nofoaiga. Tau fai atu le mea lea, o le mea lea ua tatau ona fai, ae fai lea mea. Aisea? E puipui. O le malosi faa-Herota lena o lo o i ai tatou. A lea ua aumai lenei Kerisimasi, faamanatu ia i tatou, aua ne i o tatou fefefe, o le a fanau mai Iesu. Lea la e i ai tatou Kerisimasi, tatou alo atu ai, aua ne i o tatou palaai. O le a fanau mai le tupu o tagata Iutaia. O lona uiga, atonu o le a le iloa e ia mea na pele ia te ia. I le mafutaga o Herota, na o le tasi lava le avanoa mo le tupu i luga o lona nofoalii. Ma na te le i faia faapea o le mea moni sa matua sa'o atoatoa Herota, e na o le tasi lava le avanoa mo le tupu i luga o le nofoalii. O le manatu lena a le tupu lea. Na le tasi ia le avanoa. La e sao lelei lava. Ae le o Herota lena tupu, o Iesu la e faatatau ai. E le o ia. A o lona manatu lena. Faapena uma lava mea la e i ai tatou. Ua manatu ifo le tagata o, le, o ia la e faatatau. Leai. O Iesu, na le tasi lava le avanoa. I lenei la tausaga, o le a le mea o lo o nofo i luga o le nofoalii o lou loto? Lea la ua tuu ia la Herota ae tatou mai ia i tatou. Le a le nofoalii i totonu o lou loto ma lou loto? O a mea ia o lo o faapena ona faaea i luga o Iesu i lou olaga? Atonu o lau galuega, o au mafutaga, o au mea e te faia, po ua amio leaga, atonu o lo o e ola i se auala e te iloa e lē fiafia ai Iesu. O lea ua fesiligia e tatou, taatia ia le tala ia Herota, a ua fesili ia i tatou, o ai lea e nofo tupu i totonu o lou loto? Ia, lea ua aoao mai lenei Kerisimasi. Mea na faia e le tupu nei Herota o faamanatu mai e tatou. Afai o lo o faapena ona faagaioi lou aiga i uiga ia Herota, ia lea ua tau mai nei, lenei apoapoaiga lenei taeao, Ia tatou iloa o Keriso o le Tupu na tuuina atu ai le pule uma o lou olaga ia te ia i aso uma. O le fesili, o le fesili mo i tatou, o le a le uiga o lenei tala? Po o e sauni e tulai atoatoa iā Iesu, e filifili, e tuu o ia i le nofoalii o lou loto i lenei Kerisimasi? O le fesili lena, pe o le a fanau mai Iesu, tuu i totonu o lou loto i lenei Kerisimasi. Ia ou te iloa le tali uma lena a tatou, o le uiga lena o le Kerisimasi. O le Kerisimasi, tele o mea lelei e tupu ai, mea lelei e fai i le fale, e fai ai faatauga, o aso malolo, o teuteuga, fiafia, faatau mai mea e te manao ai. Manaia le agaga o le Kerisimasi. O le uiga moni o le Kerisimasi, ia e maua Iesu. E leai lava se aoga o le Kerisimasi pe a e le maua Iesu. Ia e maua Iesu. O lo o faamanatu ia tatou lona soifua mai ma lona uiga mo i tatou taitoatasi. O le soifua mai o Keriso e uiga ese o ia. Sa folafola atu e se agelu lona afio mai e tau atu i lona tinā o Maria, E sili lava o ia, e taua foi o le Alo o le Atua Silisili Ese. Faamauina lena i le Luka muamua, lona fuaiupu e 32. Na afio mai Iesu i le lalolagi o se Atua i le tino tagata ma o lona soifua mai e pei o se isi lava tagata. E faapitoa foi Iesu mo mea na ia faia. O le alofa tele o le Atua iā i tatou na ia auina mai ai Lona Alo, o Iesu, e maliu i luga o le satauro. Sa soifua o ia i se olaga e aunoa ma se agasala, o lea o lona maliu o se taulaga atoatoa e totogi ai agasala i latou o e talitonu iā te ia. Ua faapea mai foi le Afioga Paia a le Atua, e ui lava o Ia o le Atua, ae na te le i manatu i le tutusa ma le Atua. E ui lava o Iesu o le Atua, ae sa Ia sau lava i lalo pei o tatou. Nai lo lena, sa ia lafuai ona avanoa paia, o a uma paaiaga o le tatou Alii Faaola sa tuuese lava, ae sau lava ia i tatou. Sau lava ia i tatou o tagata agasala. Sa ia tauaveina le tulaga faatauvaa o se pologa ma ana fanau mai o se tagata. Ina ua faaali mai o ia i le tino o le tagata, na ia faamaualalo o ia lava i le usiusitai i le Atua, ma maliu ai o se tagata solitulafono i luga o le satauro. Lo faamauina i le Filipi e 2, le fuaiupu e 6, faagata i le 8 lena tala. O meaalofa a tatou tuuina atu i le Kerisimasi e faamanatu ai ia i tatou le meaalofa a le Atua ma Lona alofa mo i tatou. O lea tatou te avatu ai meaalofa e faailoa atu ai lo tatou alofa ia i latou e pele ia i tatou. E le afaina le fiafia e uiga i le faatasiga faaleaiga ma meaalofa, ae i le vevesi, aua ne i galo le uiga moni o le aso Kerisimasi. E leai se Kerisimasi e aunoa ma Keriso. Lona uiga o le Kerisimasi ua faamanatu ia i tatou o Iesu. E leai lava se Kerisimasi faapea e misi ai Iesu. O Iesu o le Kerisimasi. O le iloaina o Ia e mafai ona aumai ai le uiga i aso uma o lenei tausaga. Lona uiga, o le taua lena o le tatou Kerisimasi. Ae malamalama ia Iesu i le Kerisimasi, atoa le tausaga, o i ai lava Iesu ia te oe. Ia, o le tatou tala lena, o nai lagona lena tama ma tina matua, faasoa atu ai, faatupu manatu, ia maua se Kerisimasi fiafia ma le fanau, aemaise foi outou uso ma tuafafine, ia maua se Kerisimasi fiafia ma nai outou matua, ia ma le tatou polokalame uma. Faafetai Iesu. Faafetai Nuu mo le avanoa. Malo Toleafoa mo le tatou polokalame, le tatou tala o le Kerisimasi i lenei taeao. Faafogafoga foi le mamalu o si o tatou atunuu, ia a o faasauni mo le faamanatuina o le Kerisimasi e pei ona i ai lenei vaitau o le tausaga. Na ou manatua lea Toleafoa le fiafia a le isi aiga i le Kerisimasi. Ia ua fai le fiafia, ua fiafia, ua siva, ua aai, feinu, ua maona, ua kākā musika ma fiafia. Ia ae tuitui atu loa ia Iesu, a, tuitui atu loa Iesu ae tatala mai le faitotoa fai mai loa lea, o le a le mea ua... Aua e te faalavelave o lea e fai fiafiaga o Kerisimasi o le aso fanau o Iesu ma toe tapuni ma le faitotoa ae le iloa o Iesu lea ua tuitui atu e fia auai i le faamanatuina o lona aso soifua. A. Ona tutu lava lea o Iesu ma faanoanoa fai mai, Oi Jone, o lenei e sisiva ma aai fiafia ma fai mai o lea e faailoga le aso fanau o Iesu. A o lea ua ou sau ou te fia auai i le faailogaina o lou aso fanau ae ae tapuni mai le faitotoa. Ia vaai tatou, toatele lava le au feoai solo i le Kerisimasi. Ia, te ua se le agaga o le, o le mea moni lava ia lea e sao lou faamatalaga. O le feau tonu lava lena lea e faamanatu ia i tatou. Leai lava se aoga lena fiafia pe a e le maua Iesu. Faamanuia le Atua Toleafoa, maua pea lou soifua manuia, ia aua le feagai ai ma le tatou polokalame o le malu taeao. Faamanuia foi le Kerisimasi i le mamalu o si o tatou atunuu o e o lo o mafuta mai. Tau ia ina ia maua se Kerisimasi fiafia ma se Kerisimasi manuia. Maeke mai se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga, so tatou faasolosolo pea le tatou polokalame. Mai le lagona o lou tino. 9 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiviiga o le Kerisimasi saunia e le aufaipese Katoliko mai Taufusi pei ona outou mafuta ma maimoa mai ai. Ia, Toleafoa, a o le i oo i le polokalame a le Maota a le Afioga i le Polofesa, ia, e momoli atu ai le faamalo mo i latou uma o e sa lagolago malosi i le tatou i le aso fanau o le o le o le HRPP lea e Toleafoa, e tatau ona momoli se faafetai mo le mo le susuga ia Papaliitele mo Agututia Punaolo Tago, ia, ma nai ona tuafafine. Lea sa vaavaai atu Toleafoa o fai latou ma sui o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia, i lea foi faamoemoe Toleafoa. Moi, ia e lagona lava le fiafia ma le faagaeetia foi o lagona ina ua vaavaai atu foi ma talia foi aso faapenei lava i nuu, mo aso fanau e faamanatuina ai le 44 tausaga o se vaega. Ia, ua tele nei tausaga ua maopoopo ia le lenei vaega, pei ua tele atu i tausaga talu ona faavaeina le tatou Malo, ua ave e le vaega lea le isi afa tele lava. E le gata i se vaega e toe mafai ona ausia lenei matatia o faatu e le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia, o lea la sa ta vaai atu i le faigameaalofa o e uma lava o foi lea o tagata uma lava o le HRPP, manaia le latou faigameaalofa, mo le latou 100+ afe tala. Ia, o tupe mama, tupe lafo i luga o le fiafia ma le agaga o le faatupulaia pea le malosi o e o lo o taitaia lenei mafutaga, e po o lenei pati, ia aua foi le lumanai o tatou uma lava. O mea uma e fai e le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa, e fai mo le atunuu atoa. Ia, a o se vaega la ua faamanatu nei, o le mea sili foi ona momoli atu le faafetai ia Paliitele Tago, ona o lenei tama, ia o se tasi foi o tama o le tatou polokalame. Ioe. Ioe, ia na malaga atu lava i tulaga foi faa mataupu foi faaleaiga ma nai ona tuafafine, ia na faalogo loa i le aso fanau o le Vaega Faaupufai o le HRPP, e le i tuumamaina lava e Afina le susuga ia Paliitele ma nai ona tuafafine, auga faapae foi, ia le tulaga foi ia o le vaavaai foi i le tatou tulaga ma le tatou mafutaga i nu. E moni lava e toatele lava e fai mai o le Maota o Samoa viiga o le Atua, e oo loa i mea faapea galo atoa ia le mafutaga. Ia lenei tama, sa ave lava lona agaga fiafia faapena ona alo e lagolago le HRPP ia ma avatu i ai, o lo o i ai le lagolago o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ia e faapena ma mo le taua, o le fitafita moni e faapena. A o le tele o fikafika lea e i ai, e maua loa le power, te i lava ua, te i lava ua galo le tatou mafutaga. Ia, e faapena le tatou galuega o lo o faia nei. E i ai taimi e tatou mafutaga le Maota o Samoa viiga o le Atua, a tatou agai i mea faapenei, aua ne i galo le tatou mafutaga leaga o lea e tapuaia outou faiva. O lea foi e faapena ona tapuai atu pea ia mea tou te femalagaai ai i tulaga faapena, ia e manatua pea outou. Ou te iloa lea la u valaau i le afioga i le susuga foi ia Papalii Tago, aemaise ana faamanuiaga, a, aua o le toeaina o lo o i Samoa, ou te valaau i le aso a taeao, aua o le aso a taeao le tatou aso tele. Ia, pau mai nani ana saunoaga, po ua mai Samoa, ia pese foi le tulaga ua ia faaeaina ai foi le tatou mafutaga, aua o tatou uma o tama ma tina matutua, e faatalitali uma lava tatou i le tatou mafutaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. A, ia, o le toeaina la lea po o lenei tama, ia ua afio atu lava ia i Samoa, ia ua faapena ona fai ia ma tatou sui. Ia, Inu, ave se patipati mo Papalii tele Tago ma nai ona tuafafine, ua fai ma sui o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, e faapena ona ia faailoa atu i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le mamalu o le Vaega Faaupufai, o lo o faapena lava ona matua tutū lava le Maota Samoa e lagolago le Pati o lo o i ai le amiotonu a le Atua. Ia, tala atu i ina i nuu, faamanuia le Atua i lenei tama, ia faatutumu foi e le Atua mea ua faagaogoina, ia ona o le manatu lava i le tatou mafutaga i nuu ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai Toleafoa. E faafetai foi, ia lea foi ua ou te iloa ua faitau uma le toatele o le mamalu o le atunuu i le faasilasilaga a malu o le Malo i le Afioga i le Komesina o le tatou Malo leoleo i Samoa, ia o latou uma o e o lo o silafia le mea o lo o lafi ai ia po o i ai ia le tamaloa lea o Samuelu, ia ma lona toalua aemaise foi le tamaitai lea o Marie, ia ona fesootai lea o le Ofisa o Leoleo. Ou te talitonu foi, ia lea foi ua uma ona tuuina mai le saunoaga a leoleo, o le solitulafono le tagata na te faalafiina ia le alii lea o Samuelu. Ia o le poloaiga lea ua leva ona tatou faatali i ai le mamalu o le atunuu, se taimi e avanoa e aumai ai se poloaiga faapea, ia ona tau fai sue lava laia lea i le mamalu o le atunuu o le mea o lo o i ai ia le tama lea o Samuelu, ia aemaise foi lona toalua faapea foi ma Mali, ia ma tuuina atu i le fale o leoleo, ia aua le suesueina o le mataupu pei ona molimau ai, ua tele tagata ua afaina i le molimau a le alii lea o Samuelu. E faapena foi la ma lapataiga mo i latou o e o lo o nanaina Samuelu, o le solitulafono. Ia afai e te silasila, tou na lea e alaala i si o tatou atunuu, ia po o le mea foi po ua avatu i se isi atunuu, ia na outou silasila atu i foliga o Samuelu Toleafoa. Ia, pei o lena ua e fofogaina Ainuu, ia, mo le faasilasilaga faalauaitele a le Komesina o Leoleo ma Leoleo, ia, o le po o ai lava o silafia le mea o i ai le susuga ia Samuelu, aemaise le tamaitai lea o Marie, ia, ma le ma le faletua o Samuelu, o le maua le igoa o le faletua. Ia, o le mea lava o lo o i ai, ia, la ua i ai le numera na e avatu i luga pe o le 2222 pe fia pe 5 ea 2 numera a tatou leoleo Samoa e valaau i ai. Ma la ua aumai mamafa lava e leoleo, o le o lo o faapena ona aafia i le faalafiina, faalafiina o Samuelu ma i latou nei, e i ai le malosiaga a leoleo e molia ai foi ma latou. Lona uiga la, aua la le fia malo tatou ne i mea ane ua laitiiti tausaga e fina le faipuipui ai Samuelu ma Lautegi i le tausaga e faipuipui ai se tagata na te faalafiina, po o la na te iloa se faamatalaga, la na te iloa, ae e ifo le ata nofo ma faafiofi, ae loa mulimuli ifo, o ia lea sa lavea i lalo o le vaega lea o le au faalafi. O le mea la lea, aua ne i fia fai se fia malo o se isi, mea ane ua liua lou Kerisimasi i le fiafia i le faanoanoa. Tulaga na ia ua aumai nei, e moi ua leva ona tatou faatali i le tulaga lea i Nuu. Leva ona tatou faatali i le taimi e sau ai le faasalalauga lea a leoleo. E mataulia la o le poloaiga lea o le lalo lava a leoleo e molia ai tatou, ia a o le faamasinoga, aua o le faamasinoga lea ua amata. Ia lea la fai mai le susuga ia Laauli, a, taimi nei ua maai gifo, a. Maai. E fai mai le saunoaga a le susuga ia King Pelo, a, mai o le taimi tou te taunuu mai loa i Samoa, a, ua maai gifo o le Tulafono. Pei e kalo mai faapea, a. Ia, a le iloa e whina le susuga ia Laauli, a, ua le maai gifo o le Tulafono, a. A o le taimi lenei i nifo o le Tulafono, a, ua toulu, a, aisea? Ona o latou, a, o lea la ua taumafai fomai e toe aumai nifo o le Tulafono. Toe faapipii. Toe faapipii nifo o le Tulafono, a, tulou lava le faafofogaaga a Samoa, a, aua latou ia na talepea le nifo o le Tulafono. E eseese la le mitai mai o maai nifo o le Tulafono. Tusa la o la la gifo faapipii le tulaga. Leai e niu, ou te leai le, tusa o le la toe mai gifo sao a le Tulafono e faapipii, e le o gifo figa le, figa le fai. Lea la toe mai gifo, o le vaega ia, ua latou aveesea gifo o le Tulafono. Leaga o Laauli lava lea na fai mai, Kemi e, kemi lava, kemi nei ua maai gifo o le Tulafono. Ia, a o le mea la ou te ata ai ia le Susuga ia Laauli, ia o lea ua toe ai lava i gifo o le Tulafono. Ia aua e leai se tagata i luga o le Tulafono ainu. Ua leva ona tatou faatali. Po o le a fai mai o lou tofi i fea, ia o le mataga o lea le mea o le taofi o lou taavale ae ave. Toe toe a faapea mai Herota, fai mai foi lea o au o le tupu alii a. O fea la ia King Pelo a, na le atua o tama sasao a, mea o le Tulafono taofi a, susu mai, susu mai, susu mai i. Savali atu i o le, a, ia, ave le taavale lea ae sue mai se taavale e ave ai le, a. Lona uiga, o lea ua tavaave atu, a, lea ua amata ona agai le Tulafono. O le mea lea e sili ona ou faafetai ai, a, o lea ua toe aumai lava nifo o le Tulafono e toe ave i le aualii. Tou te fiu e nana nifo o le Tulafono, a, e toe avatu ai lava ma tou au faasalalau talapelo. O le mea tonu lea Toleafoa, e soli e latou le Tulafono ae faamaai mai nifo ia oe. Tou vaai mai lima Toleafoa. O nifo lava ia se 10 o Toleafoa, a, e toe faafoi atu lava tou faamatalaga. Ou te le iloa la Toleafoa po o lavea atu ai ma ka ika. E le o nifo la lavea ai oe, a, o le fasi laau. Ke le iloa po o lavea atu ai la ma ka ika i folafolaga ia ua. Tusa le mea lea e lavea ai outou, a, o outou ma ataatanoa i le tesa, a, o outou ia e le lavea i le nifo, a, na o au lava la e sau ai le nifo. Matalia foi le nifo, a, e galo le vaega e talanoa i nifo, a, o au o le nifo, a. Ua a talatala afu nei a, a talatala afu nei le talaaga o le nifo, a, ia e maua fua, a, o la e toe oti a le nifo. O la e o tatalo le nifo, a, o nifo lava nei e faatali ia Toleafoa, a, ae le iloa, o Toleafoa o le nifo. E uma lava tou lavevea uma i le nifo, a. Ua ka te i foi Toleafoa i lo ka faalogo atu foi i le matou aiga. E le toe sau Samoa, e le toe tu mai Samoa leaga la e fa, leaga na taunuu lava i le malae vaalele loka sao mai. Ai, se ua faaali mai lava se le tou aivalea. Ia o fea ni tagata o le a loka sao mai i ni malae vaalele leai ni faamasinoga ua faia. E le gata i lena i nuu, a. O le folafolaga lea e fai mai, la, tusa la e fai mai ia te au, a. Manatua foi, a, o lea ou te talanoa au i le nifo, ou te talanoa mautinoa, a. E ma te faauoua lava maua ia ma le nifo, a. A ua ou te i le faalogo atu, a, o nifo ia o lo o faatali ia te au, a. E tatau ona faatali mai nifo ia te au aua o le nifo, a. Tatau foi ona ou alu atu foi faaaloalo mai le nifo. O le mea lea e galo i le vaega lea, ua toe foi atu lava le nifo ia latou. E le i faapea na nofo ma fai se tala i le nifo, a. O latou lava na talanoa i nifo, a. Lena la ua ae mai ifo le ata, a, lena ua te i ua palaai le nifo. A o le a le mea na tau ai fua nifo, a? O nifo la ia tou te vaavaai mai ai, a. Matou le fua le susuga ia Laauli ma latou uma e faapea mai, ke sau loa nei i Samoa, loka oe Toleafoa, a. Ua iloa le tali a Toleafoa o lea ua uma ona ave i ai, a. Ou te alu atu e loka outou, a. Le te mea e loka ai Laauli, te mea lena e leai nei sa'i e Toleafoa i o, a. Ia, tasi lena, ma ou alu atu tusi lou lima, o oe, oe ma oe ma oe, a. Ua fia ni lima e tusi mai ia te au, a. Ia, lea ua toe foi atu ai nifo. O le mea, sa tasi le nifo, a. Taimi nei ua salalau nifo, a. O lea la foi e tusi mai Moana ia Fatialofa, e le mafai ona misi oe Ainuu i le nifo. Leai, masalo e le malamalama le vaega lena, a. O le nifo la e lavea ai oe Ainuu, a, o tou maatanoa, a, o le nifo lena, aua la e atanoa i Samoa, a, e leai lava se nifo e puipui outou i le nifo, a, a o le nifo lea e lili ai le vaega lea, o le nifo lea ia Toleafoa, a, a tou mananao i lau nifo, tou fai mai sao lea ona ou alu atu lea. Ioe, a o le auala lena tou te ui mai ai, a, e te toe afaina outou, a, aua tou te mananao fua i le nifo o Toleafoa, a, o nifo la o le Tulafono lea e talanoa ai Toleafoa, a, ia lea ua gaoioi i le taimi lenei. A o le nifo lea tou te talanoa mai tou te lili mai ia Toleafoa, a, ia lea ua toe ui ai, a, tele le au nifo, ia ua pepe isi faiga o le nifo, a, ia ua maliliu isi faiga o le nifo, a, a o la e feola isi a o la e tuia le nifo, a. Pau la le mea e fai ai, a, a outou fiu loa ua outou le fiafia i le nifo, ifo loa ma tuitui viga le, ka mea e tuitui ai tou nifo ia lelei, a. O le tulaga lena e manaia foi le ta faasoa i le tulaga lea, o lea ua matala mai finale ia le ia le finale le finagalo o le Komesina o Leoleo, a, ia lea ua suetele e le atunuu ia Sam, e moni lava le mea lea sa i muamua, a, a pei o lea ua sau, lona uiga la, o lea pe te uma o taeao, ma mataulia le mea lea lea, o loia uma lea aafia i le mataupu lea, aua o lea e fai mai le vaega lea, lona uiga, e tatau ona molia uma lava le vaega lea e fai mai o loia, a, e tatau la i leoleo ona o sao la le vaega lea e lea fai mai loia, a, tapa po o ai loia i tua i le mea lenei, a, aemaise la le mea lea o le tupe lea e saili, a, ia, o mea uma lava na, a, ia lea ua salalau le nifo. Na o nei leoleo ma nifo ia e aumai la vaega ia, a, ae aua foi la le nifo ainu, seiloga e saka i totonu o le vaivela faatoa iloa sau i fafo. Lona uiga, ae manao e sau i fafo le nifo na ia oe, ia saka faalelei, a. Ia, le mea lea na i ai, feoai faanoanoa lava le vaitaimi lenei, ia. O le Kerisimasi loa sau le fiafia, ae loa faanoanoa Fepuleai. Ia, Kerisimasi fiafia aua foi le fanau mai Iesu, faamanatu soifua mai Iesu, ae loa faanoanoa Laauli. Ua faanoanoa uma lava latou. Lea ua te i ua kulikuli pei ni tagata foi nale. Aisea? Talu ai fua le talanoa foi i nifo. Ae na tuu lava tala luma ia le, o le... A la ua ukia le... Ioe, la ua talanoa le nifo, mea ma le nifo, te iloa, e sese le tagata na ua fai ai. Oi, o ua tou fai o le nifo, o kole foi o le nifo. E vaai atu alii e le malamalama outou i e i ai tala foi na le le sa la upu mai anamua. Aua tou te ulavavale i mea na. Na o le Atua tou te sefe ai. A tou ulavavale loa i mea na, ia o le mea na e tupu. Ia lea ua tau tau nifo, o le a le mea la i ai? Ia la ua ave e leoleo ia le taavale. O le a le mea i ai? Ua alu atu lava le nifo, tutu atu, aumai le taavale. Leai lava ma se fiu vale. Toleafoa, na ou faalogo foi ua ua uma foi ona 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 ave uma laua, e le na o le ave taavale ae ave foi ma laua. Ae se i talanoa atu i le Afioga i le Polofesa, pe faamaonia mai e le Afioga i le Polofesa. A ua uma ona ave Fepuleai ma Laauli e faia la faamatalaga i leoleo. Oh, Ia, e mea la na ou te fai atu ai Toleafoa, ana o ni ana o ni tagata foi o le o le o le o le HRPP, ua leva foi ona ona sau i news a le FAST. Ia, a la e gagā mai ai i lalo ngā mea uma Toleafoa ma i i mataulia foi ia si toeaiina o o a foi le igoa o le toeaina lea le failauga lea, lea na, ia e tiga na le i alu ia Tiumalu e le i oo mai leoleo e avatu Tiumalu, o Tiumalu lava na alu i fale o leoleo ma fai lana faamatalaga, ae la e fai mai ua molia Tiumalu, ua loka Tiumalu, ae le i loka lava Tiumalu, na alu lava Tiumalu ia e fai lana, ia po o le a le mea ua le aumai ai ia tala fou a lea vaega le le taitasi atu o si a latou vaega e avatu e fai faamatalaga i o le Ofisa o Leoleo Toleafoa. I, le i oo atu lava la le mataupu lena i Nuua, leaga o le mataupu lena ou te manao e ave ia Professor, a, ae se i toe toe avatu lava le mea lea ou te manatua a, o le, o le, o le, o le mea lea e sili ona tatou, ua tatou talanoa foi i le nifo, a, o le mea moni lava i Nuua, E talanoa loa tagata nei mo mea o nifo, a, ia ua fai mai latou ua maai nifo o le Tulafono, a. O nifo la o le Tulafono ai nuu, o nifo la na e, e pei la o le mea lea ua taua, ae alu atu i le malae vaalele, na alu lea i o i le Tulafono, ia Tulafono i i, ona aumai loa lea faatoa ave oe i totonu faatoa oo loa e oe ni mea faapena, a. Lea la ua talanoa mai vaega i nifo o le Tulafono. A o nifo la ia e talanoa mai le vaega, nifo foi lea e te manao e te taunuu atu loa, a. Lea la ua talanoa mai. Atonu foi lava e fai ataata lafoga lau faamatalaga lea Nuuu, atonu foi e le logo, le logo lelei foi lava vaai outou, aua tou te talanoa i mea na. E masalo e toatele o le vaega ia, ia ua toe ifo ai, ua toe ifi ai nifo ia na taua e Laauli, a, ua le o taua mai la nifo o le Tulafono, ia lea ua tatou vaavaai nei i ai. Ae Nuuu, ou te le talitonu i na mea, ae i lau manatu atoa, ia faaeteete leaga e le sa la upu mea anamua. Ia la la ua talanoa talanoa i nifo, ia la la ua aim ifo le ata. Ia la la ua le nifo le Tulafono, ae ese le nifo la ua vaavaai i ai. Mea la lea i tatou uma ai mo mea o faufauga ma faufau, lea ua tatou vaai i le ata lea ua tupu ia Laauli ma ma aga leoleo faatasi ai ma Comrade, faatasi ai ma Fina ma Sam, O aka ngā momo o tagata ua lavevea uma le nifo. A, ia. Po o fea la mea e lafi ai Sam le po o tu ai le nifo i lalo. Po o fea se o ngā mea o le tino o Sam o tu ai le nifo i lenei taimi. A, aua e fiu e fefeloai, e fefeloai ma le nifo. Le nifo lava lea na taua e Laauli i le amataga, ua maai. A, ia o le nifo lava lena e toe ifi mai. Lea la ua tu tonu ai lava. Ia, ke iloa po o fea la e tu ai, ke Ke iloa, ka o le Professor Fuafu, ke ua sese se kala le fiafia toeaiina ma matua ia. Ia Mike, ma se viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Viviiga o le Kerisimasi mai le aufaipese Katoliko i Mulivaitoa i Safata, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai foliga fiafia ma le tausaafia o lea foi aufaipese. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele i luga o le tatou alaata i le a i le tatou alalaina, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Alii Polofesa, ia a o le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, malo lava le soifua maua, malo le onosai, malo le tautua atunuu, ia aemaise lava le tautua i le Atua. E ala i le tapuaiga o vivii atu ai lau Afioga i le Alii Polofesa, Faletua ma le Aiga Alii. Ia, faamalo lava, faafetai foi i lenei taeao fou, ia aemaise lava ia o pei o le o nai toe aso ia totoe, ia ona oo mai loa lea o le aso tatou te faamanatu faatasi ai le ia le aso fiafia. Ia manatua foi o le vaitaimi lenei tusa o lea ua 2023 tausaga. Ia talu ona tatou faamanatu pea ia le maliu ia ma le toe tu o Iesu Keriso. Malie lava. E na o mea na e tau e tau faamanatu atu ia tatou. Ia aemaise lava tatou polokalame. Ia, e aua le taumamao aua o le mea nei o le alu o le a le valaau mai le o le alu o le lotu ia le i ai. I Professor pei o la e mamao oe ma lau telefoni. I Ia, o la le te Ia, a o le tulaga la lea i ai. I Ua lagona mai. Ia, la ua okay. La ua okay. Ia, pei la mea na e tatau ona fuafua lelei. Ia, e toe faataape atu foi i le tatou polokalame. Mo i lelei. Ia, aemaise lava ia i tama ma tina matutua. Nei le alo ma ua tatou vaaia ai i le faamaoni o le Atua. Malie lava, Professor. Sa Professor, e mafai ona ou toe vili atu. I o le amiotonu. Ia. Ia, a o le upu moni lava ia, e le mafai e le tiapolo ona aveesea ia le amiotonu o le Atua. Malie lava. Ia, o le faatalofa atu lena i le paia ma le mamalu o le Talofa Polofesa Doctor Afualo. Se i toe taumafai lava, se i toe, lea o le a toe tape atu le telefoni ae toe fesootai atu. Leaga o lea lava e motumotu mai lau saunoaga faamolemole. Ia, malo foi le mafuta mai o le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, lea faatoa mafuta mai i le tatou polokalame aemaise le faletua ia Laina Leatatipi, Fiti Saifoloi Seiuli, malo lava le onosai mai ia te outou. Faith Feaotaito Swan, faafetai mafuta mai, pea foi ia Petelo Ioane. Ia, toe faatalofa atu Professor. Talofa Professor. Ua manino. I, lea la ua manino mai. Tai lava. Ia, ia. Faaauau le saunoaga Professor. Ia lelei, ia pei o le tulaga lena, ia ae le mafai lava ona ona tuua ia le faataalofa atu pea i tama ma tinā matutua. Malie lava. Pei o moni lava, ia pei o latou nei e taula i ai le tatou polokalame. Mo i Aemaise lava le latou tatalo pea e momoli i luma o le Atua. Ia, ma le toatele lava o tatou paaga. Ia, o lenei foi vaitau ia Toleafoa ma Ionuu, ia, o le tele o mau mea nei e tulai mai. Mo. Ia, e tatou te tutumau lava i le Atua ma lona alofa. Ia, aemaise lava ia malu ia Samoa. Ia, o lea ua tatou vaavaai lava i nei mau mea, ia, a ou te talitonu lava e manumalo lava ia le Atua Silisili Ese. Ia, ma e i ai lava le aoga o mea uma nei e tutupu mai. Mo i lenei. O ao manogi lena o lenei tausaga atoa. Ia, o lea e faamanatu pea ia i tatou ia le aso fanau o Iesu. Ia, o se meaalofa sili lea mo tatou, ia, mai lea tausaga i lea tausaga. Ia, e faafou ai foi le mafutaga, ia, aemaise o le sootaga lea ma le Tama e ala ia Iesu Keriso, ia, ma le mafutaga a le Agaga Paia mo tatou. Ia, o lau faatalofa aloaia atu lea i le tatou polokalame nei taeao. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga Professor Dr. Afualo Luagalau Woodsalele, ia i le lenei itula ua faafofoga atu foi le paia lasilasi o tama ma tina matua, ia o le mafutaga ma lau Afioga. Ia o le agaga fiafia lena o le viiga e foi i le Atua, ia Lona mamalu o lo o faapaleina ai lava tatou i le tele o taimi tatou te faasoa ai i luga o upega tafailagi i auala ofoofogia ua aumai le Atua i lenei vaitaimi i le tatou foi soifuaga i lenei taimi. Fai ona tatou talatalanoa, ia e fia afe ma afe maila o lo o tatou va ai, a o lea tatou te talanoa pei o la e talanoa e autafa atu o Ainuu ia ma le isi itu, ona o le agaga lea a le Atua, meaalofa foi ia le Atua ua tuuina ia i tatou, fesootai ai le lalolagi atoa. Ia, ta te le iloa po o a uiga o nei mea Professor, ae tomua ia faapea le, o lea faatoa uma atu foi le matou foi malu faaleagaga aua foi ia le fesoasoani foi ia matou lava ia, ia aua foi ia maua le uiga o le Kerisimasi. O Iesu Kerisimasi, a e maua Iesu, ia ua e maua le atoaga o le Kerisimasi. Ma Kerisimasi atu lava lou olaga se i tau foi i le isi Kerisimasi. Ia, o na o le faalele lava ma faaleo, ia o lo o galue le agaga o le Atua. Ona oo mai lea o le matou faamatalaga i le mataupu a Ainuu, ia o lea ua faasalalau mai e Pina le e leoleo e tusa ai foi ma tulaga ia Professor i le tulaga lea o le a foi na lea o lea ua aumai foi na e faalauaitele. Ia, o lea la ua aumai faalauaitele, o lea ua saili nei e leoleo, ua aumai foi le faasalalauga a leoleo mo Samoa uma lava. Ia, o se mea o lo o silafia o i ai le susuga ia Samuelu, ia, ua uma foi ona tau mai uma isi mau suafa a Samuelu, pe na lauiloa ai ma nuu ma alaalafaga e omai ai. Ia, faailoa mai foi ma le tamaitai lea o Marie, ia, e le se tamaitai matua, e laitiiti le tamaitai lea. Ia, ma le toalua la o Samuelu, lea faatoa mai luga o le matusega, o Sivai. Lea ua faalauiloa mai le toatolu lena, ia lea ua suetele nei e le atunuu. Ia lona uiga la, ia lea la ua matua aloaia lelei. Ae ua toe faamanatu mai foi la e Ainuu ia le tulaga pei o le saunoaga a le Susuga ia Laauli, fai mai o, fai mai ua maai nifo o le Tulafono. Ia lea la na matou talatalanoa ai nei i, ia pei ua talanoa mai Laauli i mea o nifo. Ia ae lea la sa ou faalauiloa atu e Ainuu, e galo e le o malamalama lau vaega lea, o au o le nifo. O lea la e i ai ia mea e faavae ai le ia le talitonuga. Ia atonu la o lea ua lavevea i le nifo. Ioe. Ia talosia, talosia ae vave atu ai nifo o le Tulafono aua a alu atu sao ai le nifo, ia o la la ua te i ua emo ifo ua sapasapa le savali. Emo ifo ua te i lava ua ta le logo o lea. Ioe. Ia e sili atu le nifo o le Tulafono e te alu e nofo i taugamalala i lo le nifo la e talanoa mai ai. Ia, o lea lava faailoa atu i le mamalu o le atunuu e logo atu latou, o la e soifua lelei le nifo, e le o ula vale le nifo. Ia, e pei o le tulaga lena e i ai whina lea lau Afioga Professor, ua oo i ai le ma mataupu ma le tamaitai o le Maota. Ia, a o le a se tala mai, o lea ua faalogo faapea ua taofia e leoleo le taavale o le susuga ia, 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 ia Laauli. Ia, ou te iloa, ia, o vaega uma ia o le nifo. Ia, e sao lelei lava, o le, masalo ae le i oo atu ia sau, sau faamatalaga i le vaega lena, ia, ona o le taua o le aso lenei ia, ia, o le aso lenei faapitoa mo Iesu Keriso, mo le pepe fou. Ia, e taua foi la, aua e, ia, sa, o lea ou te i le faatoaga, ia, sa ou taoto atu lava ma ou mafaufau ma faitau ona o au ou te lauga i le Aso Sa, taeao, ia, i le matou Ekalesia lea i le taeao i Matafele, ia, e tumu foi lava la, ia, toatele foi lava la le au tafafao mai, palagi ia ma isi, ia, ia, ua faafetai foi i le faifeau ona ua mai fesoasoafiga, ia. Ia, na la sa ou nofonofo lava la ma tapenapena, ia, ae pei o o ua vaavaai foi lele i le au i aemaise ua i ai Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, ia, na la i ai ia le, aemaise o le Luka muamua, ia, masalo foi na ua malamalama uma lava, a. Ia, i le Luka muamua na e faamatala uma ai, ia, ae o le, e i ai vaega na e na ou ua ou tilotilo i ai la e fai maautu la, e le gata la o le tatou polokalame nei, ia, ae auau foi se manatu mo a taeao. Ia, aemaise la e faatatau i le fuaiupu 38. Na e, na e na, o le tali a Maria, e ese foi le manaia, faapea e te nofonofo lelei ma e mafaufau lelei i ai, e ese lava lou lagona. I le valaauina foi lea ina ua oo atu i ai le Agaga Paia, ia, o le tali lena a Maria fuaiupu 38 lea i ai, faauta o au o le, o lau auauna, ia, ia faia ia te au e tusa o lou, o lau, o lau fetalaiga. Mo e lelei. O le manaia lea aua faa-Peretania na ia, behold, I am your servant maid, you know, and do it unto me as I am told. Ia, o le ese le manaia a e vaavaai lelei i ai ma e mafaufau i ai i upu nei ma le tali nei a Maria, e matautia. Lea foi la e faamatala mai foi i le i le isi vaega na i lalo atu i le pese na Maria foi le Vivii lou loto. Vivii lou loto i le ia, e ese le manaia, ona o le faasolosologa lena, a o le a o le tusi faitau aso lava la ia a le Ekalesia Metotisia mo aemaise a taeao, ia, ia, ia fai, ia tatou faia finagalo o le Atua. Malie lava. Ia, pei la na na o na ua ou tilotilo lea ia e fai ma e foi lele ma ma upu e tauina ai foi se tala ia mo le mo lenei tausaga, aemaise foi le matou Matagaluega la, ia, ia, a o le taua la o le tali la a Maria foi lea, o au o lau auauna. Auauna file, ia, ia faia ia te au e tusa o lau fetalaiga, you know, behold, I am your servant, maid servant, I do it unto me as I am told. Ia, o le, o le mea la i ai, e lua na o lau tilotilo i mataupu sisili ia, e lua vaega taua na i ai i ina e fetalina Maria. O le vaega muamua, o le, o le tagata ua na talia atoatoa lona valaauina. Mo e lelei. Au, o au o lau auauna, le auauna fafine. Ia, o le vaega, e ese le taua ia o le mea na, ia no, ia pe faa-Peretania foi mea tau o le fully submission, you know, she was, you know, mea na e tau o le matuai submit lava, pe tau foi o le tau o le subordination, matuai e le masalosalo, Ia, ia, ma se isi mea ua, aemaise o lau ua fia ia, ia ma le vaega lona lua e tali lava lea Maria, ia, o le, o le usitai. Moe. E le gata la o le, o le submission lea, ia, a o le usitai o Maria, ia, ona o le valaauina. Ia, o le tele la o faamanuiaga, tai pei la o le pese lena a Maria, na e sau mai, ia, e oo mai i le taimi nei, ia, ese le moni, Ia, e pei o le auauna ia o le, o le, o le faitau aso le taeao, ia, ia, ia fai finagalo le Atua. Aua ne i, aua ne i o tatou masalosalo i le mea lena. Mo e lelei. Tatou uma lava, aemaise foi le faafogafoga mai tama ma tina matutua, aua e tele lava ia manatu e fai ai. Ia matua lelei, ia na matuai talisapai lelei Maria lona valaauina, ia ma, ma lona usiusitai i le Atua, ona o ia lea ua auala mai ai le, ia le faaolataga, lea ua manuia uma ai lava tatou, le lalolagi atoa, aemaise lava le lalolagi ua toe suluia ai le malamalama o le Atua. Ia ma le, ma le taunuuga o nei mea uma, ia o le ola faavavau, aua o le a le aoga o nei mea, pei ona fetalai Iesu, Se a le aoga e te maua ai mea uma lava o le olaga nei ae maumau ai lou ola. What shall a man profit if he gains the whole world but loses his only soul? Ia, e manaia ia la, ia, pei o le taua foi lena o tatou polokalame. E tatou te tautau atu pea ma molimau, ia aua ne i faia mo tatou. Ia, ona o le tele o nei aso, nei tausaga, ia, o le tatou te tau, e tatou te tapa lava i le moa o le ava, ia, ona o le matau foi ma le, ia, ma le fefei i le Atua, ona o le amiotonu. Ia, a tatou le faia, ia, e mulimuli mai ia tatou. Ia, taua lena, e tai pei foi la na o le tala lena ia Saulo na ia i le Samuelu 2 o lona mataupu e 7, a tala ia Natana ma Tavita. Faaaoga foi faaopoopoga ma taua o le pulega. Ia, o mea na ua tau sao mai lava e le Atua ia Natana e tau ia Tavita na te le faia se fale, se fale foi lea, se fale api mo le Atua. Ia lona lua, ia o lona atalii e faaauauina na te fauina ia le fale lea mo lona igoa, ae le se fale e nofo ai le Atua. Mo i lenei. Ia ma le vaega lola na lona tolu. Manaia ia na e tau sao mai ia ua fetalai sao a le Atua ia Natana. Ona o le feagaiga lea a le Atua ma Tavita ia e faaauau pea la, e faaauau ia Solomona. Ae o le alofa na o le Atua e tumau, ona o le alofa na lea na aveese, lea na alu ese ma Saulo. Le mea na ese le manaia na ou toe tilotilo i ai i le mea lena. Ona lea na tau atu lava e le Atua ia Natana. O lona alofa lena ua alu ese, ua aveese ma his glory departed Saul. Ese ona o le mafuaaga ua le usitai Saulo. Te pei la o le mea lea lea i le tali a Maria. Tali lea Maria. Ia o se aoaoga tele a lea mo tatou. Ia ae tatou faitau nei la i le Tusi Paia. Na o le pau lava lena o le taimi lea sa pei sa tau pisapisa ai le Tusi Paia i le igoa o Saulo, o le taimi lea na valaauina ai ia ma ana taua ia na fai ma le tautoapule a Tavita. Ia ae na uma loa lava ua alu ese le mamalu o le Atua ma e le i toe vaai i ai. Le i toe taua. Ia pei o le mea la lena e taua mo tatou uma lava. Mo i E oo foi la le tulai mai, ona oo mai lea o lau telefoni e le mea lea e tupu. Ia, a le te le saunoa la le mea lea o tupu. A o le pese foi lena lea, a pese lea a Maria lea lea taua, vivi i lo loto i le Alii, oli oli lou agaga i le Atua lou faaola. Aua ua silafia e lana auauna fafine e faavavau. Ioe, i manaia ia whina le faatupu manatu ia o le pese, o le pese, o le pese whina le tele le se aoaoga alo mai ai upu o le pese lea a Tina Paia a ia e faamanatu mai ai le tāua o le whanau mai Iesu. Ia ma le mea lea ua e saunoa ai lau Afioga Professor, ua talia e le Tina Paia ia a ia le tulaga pei ona saunoa mai ai ia le agelu. Ia, faaauau le saunoaga Professor. Ia pei la o mea faapena, ona o tatou e moni lava. Ia ae e manatua foi o le isi lea agaga o le Atua, lea na e fitu i ai agaga, seven spirits of God. O le matau, o le ava to fear, o le ava matau i le Atua. Ia e matala uma mai ai le tele o isi faamanuiaga. Ia pei la o le mea lena lea ua tali ai ia le taupou. Ia e ese manaia i mo le faaolataga mo tatou. Ia ae o se e moni lava e faamanatu pea i tausaga uma lava. Ae o le upu moni lava ia, o lea ua 8 piliona le faitau aofai o le lalolagi lea ua i ai. Ia, 8 piliona. Ia, ae mai faamaumauga lea e aumai, ia, o la e 1/3 o le 8 piliona na o tagata kerisiano. Ia po o i latou lea ua taua foi lea ua lea ua fai Iesu o soo o Keriso. Ae o i ai lou talitonuga e tele ai te fai numera. Ia, ae na soo atu ai loa lea ma le au Muselame ia faasolo ifo ai ma o le Hindu ma isi vaega na, ia ae o lo o Lona uiga, o la e lava e tele le galuega o la e i ai i le galuega talai, ona o le malelega sili lava lena, ae le i afio Iesu i le lagi. E tatou te o e fai nuu uma lava ma soo. E fai tatou ma soo. O le a lava la le auala e te alu e faaaoga ai oe e fai ma molimau, ua e tali atu i le valaau. Pei o le tali la Maria. Pei o le tali la Maria, te pei foi la o le tatou polokalame e moni lava e tatou te le o foi lea e tuitui faitotoa. Ia ma lea ua faaaoga ia le tomai faapitoa lenei technology. E sili atu la le toatele i latou o lea ua faalogologo ia faafogafoga mai foi i se molimau o le Maota o Viiga. Viiga o le Atua. Ia, e lagona lava le faamaualaloina foi pei o le lagona o Maria, ia aua ne i faia mo tatou. Malie lava. Ia, a i faaaoga pea o tatou tagata faatauvaa, ia e fai ma avefeau, ia o le e fai ma ipu ma vaa pei o le galuega faaola lea na le aposetolo Paulo ma isi, ia ma le toatele lava o i latou foi o le au paia e faasolo mai lava i le 12 seia faasolo mai lava i le Ekalesia, ia aua o lea faatoa vaelua nei le Ekalesia ia e Peretesano ma le ma le ma le ma le Katoliko, ia ae sa tasi lava, ia o le au paia uma lea sa faasolosolo mai ai. Moe lelei. Ia o latou uma sa latou na oo mai ai le musumusuga a le agaga, ia lea ua le ola la, o lo o alu lava la le talaiga, o lo o alu lava la le feau e le o malolo. Ia aua o nisi nei mea o la e faamanatu mai Iesu, o isi nei, le isi nei faailoga e tau mai ai ua latalata mai le taimi e toe afio mai ai. Ia pe a faapea loa ua soo a, ua soo le talaiina o le talalelei, e moni lava la e le i, ae ona o lea ua i ai le poto lea, le technology lea ua i ai, ua mafai lava la ona faafogafoga i ai le toatele, aua e manaia lava lau faitau atu foi i le tele o isi lipoti la e aumai foi e le au kerisiano ma o le ola ia o le Ekalesia i Itia. I. O moni lava la o la e sauaina e le au Hindu foi lea ona aua toatele o le au Hindu, ia o le ola ia o le Ekalesia, ia faatoa o le isi Ekalesia la i ai ia pe 300,000 a, ia a o le ola ia, ia faapena foi Saina ma atunuu nei sauaina e le kerisiano ia le galuega, ae le mafai, aua o le tele o le sauaina, o le ola foi lena o le faatuatua. E ia na sau ai le talalelei a, mai lava i le taimi o Iesu mo le soo ia Peteru faasolo mai lava, seia oo mai ia tatou. Ia lea foi na oo mai ai o tatou tuaa i le taliina o le valaauina, le vala, i le valaauga lea sa tu mai ia Nafanua la lea na tali atu i ai Malietoa. Malie lava. Ma Sua, ia lea na o lava, na o lava i o, ia aemaise lava faatalaleina o Papua, Solomona, Vanuatu ma le tele o le Malaysia, ia ma isi atunuu. Moe lelei. Ia o lo o fai ai la galuega la e oo mai i le taimi lenei. Ia pei o le tulaga taua lena mo tatou, ona o lenei vaitau ua matua le tele o le poto, le tele o le poto salalau, le malamalama lea ua i ai, ia ua avea o se o se o se o se o se olo, ia po o se papuipui foi lea mo a tatou fanau. Ia ua tele na avaga i ai o latou mafaufau i le tele o mea ia, ae ua galo ia latou. Ae o le taua la lena o le mafutaga a aiga ma toe faamanatu pea i a tatou fanau ma o tatou aiga. Ia o nei mea uma, ia o mea uma lava nei e pule o mea a le Atua na aumai ia tatou. A oo loa la i le taimi e oo mai ai le valaau, ia na e alu lava lea na oe na o lou toe foi lava le agaga ia na aumai e le Atua. Ia e te tali foi lava la oe ia i au mea na fai. Malie lava. Ia e lelei lava la lou alu atu o la e tapenapena o la e tumu lau ola foi lea. E leaga lou alu atu e sasaa atu, e sasaa faaoti atu le utu o le faimea e leai se mea. Kai pei lava lea o maʻiviga le pe a ave i taulasea e tatala ifo le ia lea tatia mai gifo o le Tulafono i totonu. La pei na ma taua foi lea ua oo i ai lau saunoaga lau Afioga i le Professor. Ia e le i tau ai lava se mafaufau i nei mea o gifo, o gifo. A, ia, ae faatusa mai e whina le susuga ia Laauli ia lana foi tau faafaifaiga o matou, a, ua maai gifo o le Tulafono. Ia, ae ou te iloa e le o le, e le o gifo o le Tulafono e tatau ona faapea mai e maai gifo o le Tulafono. A, o le taimi lenei ua malosi lava le Tulafono, a, ua matua malosi le Tulafono. Faatau la i le, aua ana faapea o gifo o le Tulafono, ia vaai i le mea ua tupu, e tiga ona iloa e soli faavae solitulafono le latou mea na fai, a, e leai lava ni gifo o le Tulafono na i ai, a, ia, na soli lava lona uiga matua leai ni gifo, a o lea ua sau loa faauu mai le auu nei ia au, pei o lea e talanoa mai ia matou nei, ia ua sau ua i ai gifo o le Tulafono, ae sa leai ni gifo i le taimi na latou solia ai le Tulafono. Pei la o le uiga lena o lau faamatalaga, ua pei lava o le Kerisimasi nei, pei ua toe faamanatu mai ai mo mea o gifo, a. Gifo la ia, ia lea ua toe faalogo atu nei, ia ua taofi e leoleo le taavale o le Afioga i le Minisita, ae ave le taavale. O le a le sao o lea mea lau Afioga i le Professor? Ia, o le, o le lau vaai atu foi la i le faamatalaga la ua aumai, ia, ae faatoa manino lelei pe a faapea, ia, aemaise o le, e le o aumai tele e le au tusisala i luga, a o pei o o le mea lena lea ua. Ae o le taua o le o le mea lea ua oo i ai le laasaga, ona o lea ua faasalalau aloaia foi ia e E leoleo. E le Matagaluega. Ah. Ia, e se i sue mai ma fia, fia iloa po o fea o i ai. Ah. O lea ua tatalo mai le mamalu o le atunuu e fesoasoani atu. Ia, ona ou vaai ai i le faasalalauga ia faapea o, ia, lea la ua, ah, lea ua oo lava aua o le mea lava lea sa le tatau ona oo i ai. Ah. Ae o mea mulimuli lava lea, ia manatua foi e te toe tomanatu ai mo aka foi e a the Wild Wild West a aka foi e cowboy foi e Amerika a. Ia, a, e te matua la o le tele o le au faaleaga mea a lau soli kulafono e o a le taimi foi le la mo agai i le sisifo a. Ia, e a sa foi le tele o nofoaga le au mau ai na Initia a Initia. Ia le tele e o atu ma fasioti ai a ona o Ia na la e omai ai la le tele o le au solitulafono lena. Ia a la e o atu o la e faapipii mai latou aka foi na e o. Ae ua atu faapea o le sue ai sana manumua. Ae tia i le lafoga ae latou ae loka ai o la e o la ua faapipii solo aka foi ia a. Mo mea o la e tuu i ai ma le ma le bounty a, tuu ai ma le kau foi lea a. I mea faapea. Ia ua ou mafaufau ai mo ai tau faapea. Ia o le mea la lea lea ua maua a ia ae sa le tatau ona oo i ai a ia ae e o le mea lava lea e tatau ona fai aua o lo o fai uma lava e le tele o Matagaluega a leoleo aemaise lava la mo saogalemu. A faapea loa e e le maua se se toomaga foi lea, ia ona saili loa lea i le fesoasoani ma aumai loa lea ma le ma le faamatalaga ia ma se taui foi lea i tagata ina ia mautinoa. Ia, o le moni lava ia, ia, e tai pei la o le tulaga lena taavale, a, le taavale la, ia, ua vaega uma lava na la ua, ua faatonu mai, aua a faapea ua la ua ave leoleo, ia, e le mafai ona faia fua leoleo o lona uiga o se fautuaga mai le AG, a, mai o i le Ofisa o Loia Sili, aua o lea ou te talanoa atu au ia i le ala o, a, Moi. Ia, lelei ina ia mautinoa aua e suesue uma pe pe le i toe valia le taavale ia luma le pampa a po o a nisi mea. Ia aua o nei mea faapea, te i ua faapea se isi e lilo nei mea. Ia ae a o nei na suesue uma e sue atu ia la i le omo la i ai e iloa lelei a o le ala panel a. E iloa lelei lava ia le mea leaga. Le kope foi lea a. E gave e koe olo ai ngai palapala foi lea pei a la e taavale tuai. Ia a la e uma koe sue e maua lelei ia a. Ia mea la na ta te alofa ai i toatele, se tou te fiu lava. Mo. E leai se mea, a o le Tulafono lava ia, ia, ia ona o na ua saunoa faapena ia le susuga foi a Laauli i le Tulafono, i nifo o le Tulafono. Ia matua la e talanoa loa faapena, ia o la ua e talanoa i le i le vaavaa, i totonu o le faavaa o le Tulafono ma mea la e i ai a ai o le Tulafono. Ia, ou te ofo foi au ia i le lototele ma le fai o nei saunoaga faapea. Ua amatalia E taua lava aua e aua o isi foi mea faapena le toatele ma o tatou manatu tatou te faitau ai i le tala faasolopito ia lalolagi. E oo lava i le Afioga a le Atua la e tele o mea faapenei, o tala faapenei. Ia e finau lava leai se tagata. La e lava iloa lava e pepelo a ma le faamaoni, ae fai lava. Ia ae le e le iu se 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 iuga lelei. Ona e e e malosi lava le amiotonu, ia aemaise o le Atua, o le Atua o le amiotonu. O mea la faapena e le mafai la ona tatou olegia le Atua i lenei mea faapenei. Mo e Taita foi ia e manita te fefe. O le mea lena sa talia ia. Mo e lelei. Ia ia i le i lona faasinomaga i nei mea, ia aua o nifo na, ia pei o le uiga lena o le o le ia o le faaaogaina lava gagana, a ia ua ni foi lea e taumafai e e tutu'u atu ai ma tali atu. Ia ae o le upu moni lava ia e leai o le ua mo te masalo e le o toe mamao le ae maua uma mai loa ia i latou lea o lo o sailiili, ia ma agai loa lea i le Tulafono. Ia, a faapea la o le Tulafono lava ia, ia e leai, po pe fai ni nifo, pe leai ni nifo, a pei lava se i tulou lava ia le faafofogaaga a tina ma tama matutua. Ia, o lona uiga e foliga mai o le, o le, o le silasila foi a le uso ia Laauli o le Tulafono lea sa i ai, e pei o le, o le matua tausi foi lea e leai ni ona nifo. Moi le. Ia, i fai nifo. Ia lona uiga la, ia, e malie foi e matua foi e a tilotilo i ai ma faaali foi mafaufauga i e tele lava manatu ai. Ia ma talitalia ai foi. Ia, e i ai le feau la e aumai. E te fiu lava la e te alofi i le ata o le o le laau. E te fiu lava la e te alofi i le ata o le niu. Ia, e maua lava oe. Ia pei o le o le fesoasoani atu la i le ae ou te faafetai lava ona o lea ua atonu foi o se meaalofa sili lea mo mo Sam. Tusa lea ua ua nofonofo Sam ma nifo le lomatua uiga lea ua leai ni tala luma. Po le toeaina foi. Tatou ai ona tatou polokalame po o le a ia tatou te talanoa ma pei faaataata lafoga. Ia e le mafai ona galo ia tatou lava le agaga o le Alii tatou te tatou te alolofa i ai. Tatou te tatalo foi ina ia fesoasoani le filemu o le Atua mo latou ina ia maua se filemu ma le amiotonu. Ia, lea la ua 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 tea atu lea fatia, ia a o lona uiga la ua mafatia. Ae talosia ia aua ne i taulu taulu nei tele o nei mau mea e aumai ifo te ua isi sina laasaga e oo i ai e le tatau ona ona tupu mai. Mo e Ia, pei o lau talanoa faalauaitele atu lea, ia e sao e tele lava. Lona uiga, e it's just the o lea faatoa tatala ia le tapuni foi lea o le pusa foi lea le tamaitai foi lea o le Penitora. Oh. Lea la ua lea la ua sue mai le ia ma o lea le i uma tele lava la le gasu lea la a malagalaga nei luga. Ioe. Pei ua ua taua le e le i uma le ta faasoa i le tulaga lea. Pei ua taua ia le le nifo. Le uluai taimi lava na saunoa ai le Susuga ia Laauli i le nifo, sa sa feluiluia'i e lau mafaufau ia le le nifo uiga lea tatou nifo uiga lea lea a a a a fasia se isi fai mai ua tuia le nifo a sa sa ia ngai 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 i le afioaga lena. Pei o le mea lea sa i ai lau mafaufau i le taimi lena, ina ua saunoa le Susuga ia Laauli, e vaai ai Professor i le leva tele na faaatamilomilo i lou mafaufau, ona e i ai le mea na tupu Professor, e i ai le le ma'i, o le ma'i a le ma'i a Itu, a, ae na ou, sa ou sa ou auai la i ai, a, o le mea lea na faifai le fofo o le taulasea, ona ou savali mai loa lea ae fai mai le taulasea ia te au, vaevaai atu i le ma'i a Itu, fai atu, i, ae vaai atu i le ma'i a Itu e u, e u mai ona, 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 ona nifo ia oe, na iloa loa lea o le nifo loa lena, a. Fai atu, oh. Ae vaai atu i le ma'i, le ma'i a Itu ua liu mai ae akaaka mai ia oe, ia, lona uiga o tamaitai ia lea e masani ona lausilafia e tatou, o Kenisa, o Samaiafe, o tamaitai Lalotoga, o fa, o, o Fomai, o a uma igoa o tamaitai ia sa salalau i le atunuu. Ae vaai atu loa e u mai loa nifo o le, o le, o le ma'i a Itu, na iloa loa lea o Toleafoa, o le nifo lena lea e i ai, o moso lena e i ai. A, tau mai igoa nei. O moso, o le afiga lea o saifiki, o le tuifiki, a. Ia, o nofonofo lava le faamasino, so se taimi lava la kolosi ifo i kalaga o le ma'i a Itu, vaai atu ua, ua li mai figa lea ia ha'u pe ika, a. Ia, o loa loa la ia lea, ia, a le o moso, o le nifo, a. Ia, aemaise la le nifo, a. Ua tau nei la Laauli le, le mea lea ua tau o gifo o le Tulafono, sa feluiluiai lava lau mafaufau gifo, a, o gifo o le Tulafono ma gifo la ia lea e tau o gifo o le, a, fina lea o, o siaopo, ia gifoloa, ia po o mea fina e le, le sa la upu mai anamua, a. Ia, alu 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 ai lava lea o lena taimi tele o te mafaufau, lea faatoa ou tautala ai. Ioe, lea faatoa ou tautala ai i mea sa, a, o mea ia o lea foi e, ua maliu isi o la e feola mai ae fina le, ou te iloa foi ua maliu foi isi. O le ala ou te teua ai lou loto, e masani ia, ma le faaupuga a le afina lea, a le taulasea. O tagata nei e totogi mai e itu, e masani lelei ia oe. A. Ia, ona ou nofonofo lava lea faapea, oi sole. Ia, ona ou fealuai lava lea faapena. Lona uiga, o lea la ua talanoa nei le susuga ia Laauli i nifo, a. Ia, ae le iloa e Laauli, e masani uma tagata nei ia ke taua, a. O lea foi ua faalogo i isi au faasalalau, fai mai e ifo latou ilamutu e o e, e o e attack ia fina lea, a. Aemaise lava foi si uso ia Atatanoa Tesa. Ia, ou te nofonofo lava ma mafaufau, e galo lau vaega ia, e le sala upu mai anamua lau afioga. E le talitonu se isi i nei mea Professor, ou te le talitonu ai. Ae i ai lou talitonuga, a, e i ai auala a le Atua e puipui ai tagata. A, e le iloa e tatou. O lea la ua ou tilotilo atu nei i nifo ia ua talanoa ai Laauli, a, ma faasilasila mai, ua lote loa e faasilasila mai i le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, o lea la ua fai atu, ia, lelei pe a faapea o nifo o le Tulafono. A o nifo, a o nifo ia ke talanoa ai, a, ia, o lea la ua fetuu faafia au e mau tagata, la e savalivali le nifo ia o lea, okay. Ia, ae fia le tagata o lo o faapena ona afaina talu ai le le faaaloalo, a, fina uiga o le amiotonu a le Atua. Pei o e avatu ai se faamatalaga Professor, lea la ua alu ai le ma talanoaga mai i nuu nei, e moni lava la ou te ata, ae le iloa po o le nifo lea ua pigiga uma lau vaega lea. Faaauau saunoaga Professor aua o oe e sau mai le itumalo na i ai le nifo. O le manaia o le talanoaga, aemaise la, ia, taoto ia, a, ia le, ia Tulafono, a, nifo o le Tulafono, aua o le uiga lena e i ai, a, ina ia faaaoga uma ia le malosiaga tusa o le uiga lena pe a faapea e sao le mea lea e tau, o le malosiaga o le Tulafono, a. Malie lava. Ae a faapea loa la ua faaaoga i le isi itu ona o se tau faamatau foi lea, tai pei la o vaega foi lea e tatou te malamalama i ai ia tatou i Samoa i le fanau o tau, a, mea uma na. Ia aua manatua foi o nei mea uma, ia, o la e na tutuli e Iesu ia temoni, a. Moi lelei. Tutuli mai o oso i totonu o puaa, a, ulu i puaa, a. Moi lelei. Ia lona uiga, mea lava la e moni lava ua faakerisiano tatou, a o la e lava e i ai lava ia i latou o la e talitonu i mea na, ia ma faaaoga. Ae fai sau tala i le nifo lea i Falelima, a. I. Nifo lea fua. Ia ua aoga foi ua faaaoga. Sa faifeau lou tama i Falelima a o pepe. A. I. Ia, aua o le metotia e faapena e siitai lava. Ia, sa i ai la le isi ou uso matua lava sa i ai. Ia, o matua o le taimi la ou te le iloa e au ia, a o tala mulimuli lea i lau, aua o le metotia ia tai 7 tausaga. I. Ia, a o le aiga tonu lava lea sa fai ma matou aiga teusi, o le aiga tonu lava lea i le Lifo, le aiga lea o Fuiavailili. I. I le, la i ai, la e oo mai nei la i le loa la i luma. Aua e tele lava ina ou taamilo atu foi lea ma ou tilotilo i ai. Ae o le aoga foi o lau au ia faamatala atu foi i faafogafoga mai foi, e le faapea tatou te tapuai i le mea nei. E o mea la e manatua mea nei e tutupu lava ma e le mafai tatou te tulia e se tiapolo ia aua o lea lava e te feoai faatasi. A o le Atua ia e tatou te maua ai le taumafa ia Iesu Keriso. Ia, e i ai la lou uso e masani na matua ua sa ua uma lona ola i e sa e sa nofo ala i Tutuila ma ia ua malolo mai foi ia ua nofo ai la ia nuu ia ua fai ai lona aiga. Ae ma te talanoa la pe a ou alu i taimi pe sau foi ia e pū uma luma i le vae matua. I. E faaali mai ai te au ma talanoa ma ta'u mai te au fai mai ia ona o le sa laitiiti uti au fai mai faapena ia na faamatala mai mea e tupu i o i Falelima. I. Ia aua o ia fai mai e alu malaga ukulele. E alu kākā foi lele ia fai mai na fokenia e lou tamā foi le fai aua le fealuai ua leva le pō leaga e i ai tapu o le nuu. E i ai tapu, manatua la o mea faapea e le faapena tapuai. E tau fai ala na faaaloalogia mea faapena, aua e manaia foi, ua i ai le tala i tua o le nifo, e i ai talaaga, i tua o le nifo. Ia, na ala na lavea ai, na lavea ai ua manu ua lati o le, ua lati o le oti. Ia, o le alofa o le Atua, ae pu uma le vaematua ua pe foi le. A la e pu tonu a le, le sa mau e le nifo, ia, a o le mea la na mafua mai ona o le taa foi lele ma, o solo ma le tupulaga. Ia, ae o ia o le atalii o le faifeau. Ia, ae sa matua. A o au la, o le taimi lena o lau te laitiiti, e masalo pe faatoa lua ni ou tausaga. Ia, lua pe, o la e te pepe lava foi lea. Ia, o le tala moi lava lau tala lea e fai atu le fofoga mai o nuu, aemaise o faafogafoga. Ia, o le mea la na tupu, ua ou mai, ua matuai ou mai lava toetoe a au oti, ia, fai talosaga. Ia, ae te i loa ua aami loa le lea, sau loa le ia o le tinā la o le toeaina o Fuiavailili. O le tala lea, ia sau loa le i le fofoa. O ou ola loa, a o le mai la na fofo ai o le lipi. Ia lea tou te iloa le, le mai la Samoa foi lele, ia na fofo ma le. Ia na ou ola ai loa, ia. O le tala la, ina ua uma le 7 tausaga, a ua siitia mai matou siitia i le isi nuu. O le mea mulimuli lava lena sa talosaga i ai aua e fai foi lava, ia matua le aiga lea sa aiga tausi o le matou aiga, o le faifeau. Ia na tatalo loa lea i ai o lou tinā la i ai i le lomatua, e alofa e vaelua mai le fofo, ona e mai, e le mai, e mai ai lana fanau, ia o le fofo lea o le lipi. Ia na matuai na fano lava le lomatua i le afafano mea uma faasino uma ia le fofo i lou tinā. Ia matou o, o le tala na ou faalogo ai e le i toe aoga i ai le fofo i o. Ae na matou o mai a ua feola tele faifeau e o atu i le matou fale e Toleafoa ma e o lau tala sao. Malie lava. E oo i faletua, fofo le lipi, ia e mea masani lava foi lele e leai lava ni aga foi ia faaanupo foi ia, aemaise e tapu, aua a oi na fai uma tapu, ia e aafia uma mai isi mea, ia ae leai e le i faaaogaina uma ai. Ona o lou tinā e le gata o le faletua, ae i ai le meaalofa lena o le taulasea. Ae o le meaalofa lena, le isi na tala lea ou te fai atu o le lagi soifua le pine faamau. Na matou ese mai ma aumai ia na feola uma. Ia o outou fafine matua, e lau te iloa la le faaaogaina o le fofo foi le a oo loa ina fulafula ia lalo, lalo o le lauvae ma mea uma, ia e fofo uma ai ma le vai lava la e sue mai le, mai ai le laau la, le laau lea o le ago, ia ma le ava Samoa ma isi, ia na tipitipi lea i le, ia manuia ia. Malie lava. Pei la o le mea te fai atu, ona a taimi o te galuega i Savaii, ina ua uma lau aoga muamua muamua le i le USP, ia sa ou vaaia atoa la ia Savaii i mo mea nei o le faatufutufaina o le koko lea, le koko uli Solomona foi lea, le vaitaimi ia, ia si palagi foi lea se i tulou o Ken Newton, le oga CCK, ia pei o latou na na aumai lalo o le paaga na Samoa ma le Ofisa Faatoaga la e ma Australia la, e omai la e fesoasoani i toe. Ia o au la sa ou faigaluega e le gata la ou te nofo i te vaaia uma le aufaigaluega i Salelologa ma Asala, ou te fealuai, aua e sa i ai taavale foi e. Ae ou te alu atu loa, ou te ui atu loa i ina i Falelima, e leai ana sou lagona foi lele, ona la ou te iloa, ona o lea sa na ou ola atu ai i i mea faapea, aemaise o lea foi o le aiga lea, aemaise o le fofo lea na matou o ma ave ona o au na ou mai ai. Ia pei o le aoga foi lena o le tatou talatalanoa e faafogafoga mai foi le toatele, ia i mea. Aua o le upu moni lava ia, e moni lava le ia tapu nei. Ia aua foi ne i, o tatou ia tatou talitonu e, aua o mea uma nei, o agaga uma nei, ia e ifo uma ia Iesu Keriso. Malie lava. Ae e i ai taimi e faaaoga ai e Iesu Keriso ia agaga nei, ia e osofai tatou. Mo'i lelei. Ia soso ia tatou. Ia o le tagata la e le mau lona faatuatua, ia ia e pei lava o le tala ia Iopu. Mo'i lelei. Ua e masofasofa ina e oo lava i si o tatou ma si ana fanau ma mea uma. Ia ae na e le i maluelue lava le faatuatua o Iopu, ia na iu lava ina toe foai uma ma toe faaola uma le tamaoaiga ma mea uma lava toe ave e le Atua i ai. Ia pei o le ala lena o le nifo Ioe. O le tulaga lena pei ua e saunoa ai lau Afioga Professor, e le sala upu mai anamua, a, e sa i ai lava meaalofa a le Atua mo tatou tagata, a, ae le i oo mai le tele o le poto o le fomai i le fina le i lenei vaitau, ia ma lenei taimi o le soifuaga, ae sa i ai lava meaalofa a le Atua sa aumai e tatou tagata, pei la lea ua e saunoa tonu ai lava, a, ia sa lea na i ai le aitu foi lea na fai lana valoaga ua uma le taimi o Atua tuai, o lea ua sau le Atua fou, o le Atua moni la lea o Iesu Keriso, o le mea lea na taunuu atu ai le talalelei i Sapali. A, sa i ai lava la le aitu manono lena ua le iloaina le suafa o le aitu. Sa fai le valoaga lena, ua uma le taimi o fina le Atua tuai. Pei la i le gasologa mai foi lale, ia, manaia le molimau, Professor, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Aua e tofu uma lava tatou ma moli, o le a lagalaga mea nei, leaga o lea ua tutupu mai ia mea nei. Talu mai le taimi na i ai e Professor, le taimi na saunoa ai Laauli faapena na matua lagona le gugulu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, le tele o tagata na alofa mai ia te au. Ia, pea foi le tamaitai o le Maota ma faapea mai, talofa e, a, ae sau ai faaupuga faapea se tagata matua determine lava le tagata nei, o le a, a, mea ia o le a, mea sao ia o le a tupu. Ia, lea la ua faaalia, aua lea foi ua molimau le tulaga le Professor. O lana na ou taua, na ou toe kasi, kakao kasi atu lava i le mea lea, ia malamalama pea le uiga o taua le gifo lau Afioga Professor, i le upu lea a le taulasea, e masani uma ia itu ia totonu o le mai lea ia te oe, a, lea fai mai ia te au. So, o le mea lea na ala ona fua lou faamatalaga, a o 14 ou tausaga ou te le i sau, pe o 13 ou tausaga ou te le i sau i Niu Sila, 14, 13. O le mea na tupu Professor, na e iloa foi le mea lea fesagai ma lou maota i Taumeasina, o le tamai auala laupapa finale. Na i ai le fale o le aiga na pei e lanumoana le, a, le falefoga falelua. O ngā la na, o ngā na tiai ai au e, i le faasavaliga la o au i le po, po atoa le 6 itula. A, a mai le, mai i le fale, fale o le aiga foi na le o Fagu le moka'a, faleoloa a Fagu le sa i aso ia. Ngā na ua alu e faatau mai sa'u masesega e ai ua uma lou aoga kapiano i le lotu Mamoga le Matautu, Matautu uta. O savalivali atu lava le po na po o le ta o le 9. Ia ai lava le taimi na e tapuni ai loa le faaloloa o le aiga na olo atu loa maua mai faatau ai au masesega, ka loa tuu loa ia faitaga i luma loa o le Apia Park, na na amata ai ona faasavali au e le, e, na sau loa le teine na fai mai ma te o, ma o loa la ia lea. Ngā la na ua logona ai loa la ia, pei e le o au la ua i ai, pe ese le tagata lea ua... Le faasavaliga la na Professor e alu atu ai i le magafa o ifo i leone, alu nai kufu i opa, alu nai o le mea lea e i ai le mea figa lea o le o le fale tifaga o le Savalalo Grand sa i aso ia. Ou te laku te Professor, ala se kumu, pei o la e ao, le kumu. Ia, rifo ngā i le, ngā i ngā, ia, fai mai ou te faatali atu i fafo se alu e vaai le latou vaega, toe foi mai le tamaitai fai mai ta toe faaauau i o i le maketi fou. O ngā la na approach faapea na ou sola loa i aua la ou te iloa ailoga e, le agaga o le Atua sa i ai, a, savali, ngā lou savali ia, a, o ngā na oloa ai, e i ai puipuiga a le Agaga Paia ia te oe. Mai lenei taimi umi na faasavali ai au e tagata nei, E leai lava ma se mea na tupu. Na o le pau lava mea, na o le talatalanoa lava. Ae talatalanoa foi, e savali laitiiti muamua. O le isi mea ta te ofo ai Professor, e valaau mai tagata i o i le CT i lou igoa. A, e valaau mai ia te au i lou igoa, lou igoa Kaulealea, Saia. E valaau mai ia te au ma ou talotalo atu i ai ou te masani ai. Ae te i ua ou malamalama ifo, o tagata ua leva ona feoti. A, ae talotalo ma le afioaga mai taavale, sole, e feoloolo le pisi o le tatou taulaga i le ao, i le pisi foi o le po. A. Mea la nei, o lea la na ou tuua loa lea ua ou sau i Niu Sila ou aoga, ma ou nofo ai lava i Niu Sila, ua ou faaauau mai nei Ausetalia ou faigaluega. Ou te manatua pea ngā mea, ua ou te i la le fai mai o le fafine lea faataulasea ia te au, me e masani ai itu ia te au alii. A, o ngā la, toe foi tua lou mafaufau, e iloa po o lau vaega ia na avea au, a, faatafaoa au i ngā po. O lea la ou te ata i nifo a Laauli ia e faamatala mai, a. Talosia e le o pipii atu ai tama ia. O lea la, o lea la ua fai mai nei i le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ia, ou te le talitonu i ni aitu a Professor, ae i ai lava le upu, e le sala upu mai anamua. O te nofo la ma ou ola pea ma ou mafaufau mai pea i te manatua uma na mea. E leai lava sau tala e faia faapea, ka le iloa i fuafuaga mamana a le Atua. O lea ua leva ona fai e nei tagata mea leaga i le polokalame ma fai mai ia te au, e leai lava sau tala ua faia i ai. Ua sau nei la talanoa mai Laauli nifo o le Tulafono. Ia, o lea la ou te iloa, o le a liliu atu la nifo o tama ia i ai. A. Ia, ia pei o tatou, tatou faasoa foi nei mea. A. Tatou, ia, le fai mai Solomona, Solomona, o nifo o lo o taua ma faatusa i le malosiaga o le horn, e seu o le povi, o pafalo, o nifo o le hino, e ese la ma le nifo e lamu, lea e taua mai e King Pelo. Malo Solomona, faafetai tele a Solomona foi o se o se tasi foi na lua aoga i Alafua, ia o se tasi foi o tama sa lua galulue i vaitaimi o le talavou, aulua i ina i Alafua i lena taimi. Malo Solomona. Ia pei o le tala atu lena i lau Afioga. E, o le taua o le mataupu aua e manatua foi e tele lava manatu e faaalia. Ia, na e sao lelei Solomona, o lelei ae pei ua oo le tatou talanoaga foi le tatou polokalame i mea nei o vavau. A, manatua foi o mea nei o vavau. Ia, aua e tofu lava o le tele o nuu e i ai lava ia mea faapenei. Ia, e le faapea la e tatou te aveese aua e tumau lava e faaaloalogia foi, ae e le faapea o le aveese ai le tatou talitonuga ia, leai, o le Atua ia o le Atua silisili ese. Aua o agaga uma nei, ia, o agaga uma nei e pule ai a i lalo o le mafatiaga a Iesu Keriso. Mo e lelei. Ia, o le lava ia mai lea taimi i lea taimi, ia, o le mea la lena e tatou te malamalama ai, a o mea foi ia na tutupu i le tatou ola ia, ia e manaia aua e fai ma molimau. Malie lava. E manaia foi le faafogafoga a isi, tai pei foi o lau au molimau ia i le nifo lea i o i Saina. Ia, o le tala moni lava, ia, ae pei o le tulaga lena e i ai. E ta te lagona foi le faafetai ma le faamaualaloina ia ona ia o la foi na tupu ia te au ia ma lou uso matua na ia, a o mea na na aveese mai ai lea ma le ma le ma le ma'i na o le lipi, aua na e malamalama toatele ina fofo ai le matou aiga aua e faaaoga i le tina. Faafetai lava. O le isi la mea Professor o ta talanoa pea i le mea lea, faauma ai foi le ta mataupu i le mataupu lea. Ina ua alu atu e fai le lipini a le nuu lea o Falealupo, a, mataulia la i ai le auala na e va o Vaisala ma Falealupo fai mai o le o lalo la o le afiga lea o le Faga o Alii, a, lalo o le Faga o Alii. Faapea la le tala o tele o taavale tele na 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 lavevea i na a i na aso a e alu lalo le laku i Vaisala e alu gai alu gai oi laku gai lalo i Falealupo e alu gai luga Vaisala pe alu gai oi le Tuasau. Ia na uma le matou recording po o le ta o le 2, 3 vaveau, ia na fautua mai lea o le faifeau ia au e o ke o ke moe gai ke moe gai le maota o le galuega e le manao ke alu i Vaisala i le mea lea o ke nofo ai i le hotel figa lea a Vaai. Ia au au fai atu i ai, leai, malie o au ke fia alu ke ke alu ke alu i o i le afaina. O lau musu figa le soga soli le maota o le galuega. A, lea ta te alu atu ta te musu figa le e a le au soga solia ia ia ae e finau mai a ia au fai atu loa i ai, leai, malie, a, o ke alu. Ke no la, a, o fai mai latou, e leaga le mea na o le e tele na lavevea ai, aemaise la le vaveao lea ou te alu atu ai. Ia, a o fai atu ai lea ou te faamalosi pe ou te alu i Vaisala ke alu ke. Ia, na iuaga fai mai le faifeau ma le aulotu, ia, i le taulelea o le nuu, a, o ia outou na e avanoa, o vaatasi ma, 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 ma Toleafoa. Ko ke o e momoli Toleafoa o le pito la i o. Matou momoe o se i oo taeao, ko mai le pasi. Ia ona mai lava lea ona taulelea i tua o lau pikiapu ma nonofo mai ai, matou o lava ia lea. Ia, lau mafaufau finale, ia ona ou ala mai lea i le taeao la e momoe atu ai nai tama i luma o le o fai atu, ua, te kau koe koe momoli outou. E leai lava sou manatu finale Professor, faapea, e ta te fefe i nei mea, a. Leai lava ma se mea ta te fefe, faapea ta te fefe. E na sau lava lou taavale, tamilo mai autafa o le tamai vagu na ma toe laku atu toe alu i luga o Vaisala. Pei o mea na ia e feiga lea, a oo la ina faamatala e tagata mea nei, pei ua toe fafagu mai, a. Ioe, e toe fafagu mai feiga le, lea la ua tele o taimi ou te le i taitai lava au mai ni nā mai, pe a o lea ou te faalogo i nisi alii faasalalau la, ua fetuu tagata. Faalogo mai o tatalo atu i lamutu uma o, a, a, i lamutu uma o, ia ou fai atu, e le iloa po o mea na pei ua tau le pela ai foliga o le isi alii faasalalau. Ai o i lamutu e atu valivali, valivali la ua pei ua tuulu ai foliga ma pei o se fafafine. Pei la o le tulaga lena e, ia, saunoa Professor. E aemaise o lea foi faafogafoga le atunuu i mea nei, aua e aoga aua o le mea ia o molimau i le ia, sa aua o le matou nuu mulimuli lava o Lufilufi, a. Ia, sa nuu mulimuli lena sa faifeau, tama penisione loa. Ia, e matou te o atu la i Lufilufi, ia ua la ua aoga i Uesele, a. Ia, ia, e manaia lava la, aua e, ou te manatua lava le taimi lena, aemaise foi nai au uo tupulaga i Lufilufi la, ia, e, e, o mea foi lea o le tafaovale e oo lava i le Liverpool la, la e feoai solo e pekolo solo, oh. Le isi ua mai le isi itu, ia, e, te manatua la e le isi po na ua leva masina, la e sa fai o le siva sa fai tua i Falefa. Ia, matou o foi lava, ia, ma isi au uo, matou o matou tafafao. E sau loa ma le matou solo lena ua e vave ao, masalo pe le i taga le 3. Ia matua la e aua i lalo mai la le falesa la Mosa e i ai le vai taele. Ia o luga o le o luga atu la e i ai le falesa Metisi. Pe le fale Metisi, le fale faifeau o tai la. Ia matou mai ala, o la e ala, ou te le iloaina o la e ala lou tina. Ma nai au uo ia, ia matou mai loa matou o taele loa i le vai lea i le masina le leva o le. Ia matou mai loa ia faamavae loa sau au ia i le fale a la e nofo lou tina. Ae te i ua oo i le taeao ae otegia au. Ou fai atu pe o le a lou tupu ae fai mai, o ai lena na tou omai? Ia o tau lea matou ma le isi aualii lea e toalua la ia ma au toatolu. Ae fai mai le tala a lou tina, e leai. E, na na i ai ma isi na na tou omai. A matua la la le iloa aku e logo e fai mai, fai mai, aua ne i toe taapo faapena. Aua ne i toe taapo, e feoai solo mo agaga, agaga leaga e feoai solo le lavea. Ae o le mamao atu ai falefa, ia matua o le taimi lena e le lelei auala. Ia lauasa solo ai ma. Ia na la o ke o ke faamatala atu ai nai au uo vanga ko so o ni ka koe o la fa mai ia ki le lo. La nga vai ifo e e ko ko ka ko ai ese la ia i mai si le ko ko kasi. Ia mo ne ia ia nga ho le e e le sio ke ke molimau ai foi i tātou whanau ma kānata foi lele wa e o na wa uia wa wa uia. I iloa pe sese le vaai o le matua loa po o agelu na e puipuia mai le kou savali. E roto wa wa matua foi e i ai e i ai mo guardian angels foi le. I ngā kongu. E roto o le vaega na ia e ono tana a lo tina. I. E oni toe oni toe te whio ai pō leva le. Aemaise lava ngā i le kako aemaise lava ngā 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 lufilufi ma a o i i le tatou vaipesi i le kaumesina o le matua i kua o au ia o ke vaai a au ia mo mea o kalogoaga ae le ni tino professor a sa vavali ifo luma le auala magamaga tagata ae le ni tino ua vaai ae au ia faapea sole ka ke ofo matua kelo ai ku ngā Vaimauga ua le mea e fai lau faamatalaga a ou sau nei i le 8 apo ke sau au moe i luga o le tugamau o lou grandmother o le mea lava e masani ai Ka ke keʻi a le taeao uiga le kau o le salu, le mea o le saluku i laka ulu a. A ke kino koe lau kinga ua sasa faafia au me sa ne e koe moe i luga o le tugamau. E, e ke ke alu alu e kaa e sau e moe i luga o le. Ia o lau afiafiaga, o le ma ke moe ma lau grandmother i lau a talitonuga a, e le ea ma se agaga whiga le ui ese ma ke sau a la au ia le pō, ko sau loa, sau loa ngā mai lau luga o ka oko loa ngā o moe ai loa i luga o le tugamau o lau grandmother. Ia, o nofonofo lava lea ma mafaufau, e sao lava e le sala upu mea na mua. E loa la po o i le asiasi mai ai tagata i mo mea o agaga faapena, ma fai mai, o ai le moe i? O i la le, i. O le taua, o le taua o le mataupu. Ia, aemaise faafogafoga mai. Aua o le moni lava ia o mea uma nei e pule ai le Atua. O agaga uma nei, o agaga uma nei, ma le tele o agaga nei ua le saofaga. Ia manatua foi la le taimi lea na tuli ese mai ai ia Lusifelo mai le lagi. Ia le tele o agelu ua pa mai. Ia lea la e faasoesa solo. Tatau ona malamalama i tatou. A o le ia, ia, e leai ia, o le Atua ia o Iesu Keriso ua manumalo Iesu Keriso sa tau. O le tau te i le tele o mea lea e tulai mai i mo mea o vavega tupu, ia ma le toe, ma le faamalologa, aemaise la e tuli ai se temoni, e le faamalolo e le tele o faifeau, ona o la e i ai le agaga o le Alii e tuli e se temoni. Ia, a faapea na se temoni ia oe, ia, e tasi le tala ia, la e sau la oa ko le temoni. Ia, faaiu faapea le ta faamatalaga. Lea la fia tau atu lau vaega ia, lau vaega ia, aloalo ese ma ngā mea o le kalagoa, kalagoa i la muku ma ngā mea, Na o le kasi lava le kupu o le lagi ma le lalolagi e pulea mea uma. Na o le agaga o Iesu Keriso. I. Ma tāua, e ke ʻapaʻapa loa i mea ia, ona ua kau mai loa lea i lea, ua se mamalu o le Atua ma oe. Malie lava. Ua e le mafai ona e alu atu ma le agaga faamaualalo i luma o le alofa tunoa. E nofo alii o le alofa tunoa le Atua. E faamanuia ai, aua o i ina e i ai, lea e sasaa mai ai le faamanuiaga lea. E le mafai la e se malosi, aua na e na saunoa ai Iesu. Malie E lava. tala ai Iesu e le mafai, you know, the principalities, malosi o le i ai nei i le tau faaosooso le i ai, e le mafai, e manumalo lava ia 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 Iesu ma le faaolataga. Ae o le mea la e ta te alofa i ona o le toatele ona o la e tupu. E le gata ia tatou, o le tele o atunuu. Tele o atunuu la e molimauina pea le tele o mea faapenei. Ia ua matua la o Initia, ia matua foi o Initia, tele lava le Hindu, ia ese foi le latou talitonuga ia. Mo i le. Ia e tele sulu uma le tele i luga i le, e na i ai le vaitafe na, e tele na ave sulu mai ai na aveifo lea o lefulefu ma. Ia e tele ia molimau, a o le pei o le molimau sili lava ona o le tele o ua le tele o tagata ua liliu a. Mo. Ua oo i ai le agaga o le faaolataga lea e tatala i ai Iesu Keriso i le matautia, ae le mafai ona aveese ma le tele o nei mea. Ia ma o i latou foi tele a fomai ia le e galulue, ia la e latou te molimauina lava, ia aemaise pe a faapea o le auga se ola o se isi, ia e iloa lelei lava. Te pole foi ia mo tatou. I. Le fai mo motumotu mai, Professor? Ia, no no ua agaga leaga ia ina ua. Professor? Ia lau agaga leaga ia i o kamesinga ia. Mea nga e maua e lua kalagoa i agaga leaga. Ia, whaamalamalama aku gifo ia ua kalagoa le taeao mafua inga kalagoa lenei mataupu. Na e whaamakala e professor mo mea o le matautia mo mea o tagata e kalagoa i nei mea o aiku. Ia na se koe vili aku professor po ua kau ese le agaga leaga. Ia. Professor? Ia, talofa. Ai pei o agaga leaga i ngā whakoanga ngā mo ifo. E ora foi te le tua. Ia wa te fiafia i ma i le faatoaga. I. Ma e i ai foi le e le ma faatoaga so foi le Ai no, e fou fou hai i le faatoaga Professor nei nei aso. Sa masani ana le se se mea faapea e tupu. Professor koe saunoa mai, faaauau mai. Ia, aua o le taua la, ona ona o le o le o le history o le o le faatoaga lenei, a. Ina matou faatau, a. Ia, o le ma e ma e malie foi aoga foi i faafogafoga. Ia, o le matou fono la le le Komiti Tumau, le isi fono ua fai, se levaleva atu. Ae sa matou talanoa ai la mo mea o fanua foi ia o le Ekalesia lea e tatanu ai ia ia i latou foi o le ana folisi, a, ia sa tilotilo lava la i ai ma le totoa foi lea e faaaogaina ia ma, ma le faaaogaina foi mo i latou. Ae ou te savali ifo la i fafo, Ia, ae o i ai la le isi faifeau la na sa ona ona mafua la ona o le fanua lenei. Ia, o valaau atu loa i ai, o sua la le igoa faifeau se i vaeane. O valaau atu sau Selesta Tala, e te malamalama i uta le fanua le uta i Fiaga le. Ia, ua te i lau faamatala mai loa, ia ta'u le talaaga la le fanua. Ona e sosoo matou, e sosoo matou fanua ma le 600 eka la Mosa. Le sosoo atu ai le pito le. Ia, a o le 600 eka na e ta'u e faaigoa o le Solomona, o le igoa o le fanua Solomona. Ia, o le taimi la lena nai o tatou uso foi mai Solomona, ia sa galulue foi i sa nofo ai la i la le fanua lea, galulue i le ekalesia la Mosa. Ia, alu ai, alu ai, ia, ona na i ai ia fetuunaiga foi ia a le toeaina o le Metotisi ma la Mosa, ia, lea la na fai ai loa le feagaiga e avatu la ia latou leia, e nonofo la i o i fanua o le Metotisi lea e tau nei o Aele. Lea e tau nei aua e, ua ia ma le feagaiga foi lele ia ia e sa se lotu. Na o le lotu Metotisi lava, ia ae tele le fanua la ua faamatuu i nai nai foi o tatou uso e galulue ai ma feola ai latou. Ae pei la e malie o lau tala foi lea i le fanua lenei, ia, ua ou fai atu loa i ai i le faifeau lea, aua sa faifeau tonu ai ia Aele i le taimi lea na tupu ai le. Ou fai atu, sole, o le a ea le mea lea e tupu i le fanua lea, o lea ua ia ia maua le fanua. Faamatala loa i le faifeau Toleafoa. Tala sao ai i lau o le matou fono na komiti mau ia pse ua magiki lau tino foi. Ia fai mai se faifeau e siitia atu ia Aele. Ia fai mai ai a o le tele lava faifeau e atu la iloa ia ae i malosia e tala mai le Atua ma le agaga ia fai mai e tele a a oo i le ao feleleai solo ia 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 le le lulu i totonu o le aai. Ia le lulu le ioe e le le atu atu i e tele e latu foi a le fale o le faifeau. Ia o le po e tagi le asini. Ia taamilomilo. Ia fai mai o ia la lea ua ua le iloa po o le a le mea e tupu foi lea. Ia feau loa e ia ia toeaiina o le nuu ma fesili ai po o le a le mea lea. Ia e faamatala ifo loa la fai mai o latou tagata la lea la e taooto la i fanua lenei. I le mau fanua. O la ua ai ua fia e fia o atu e fia tofaga atu i tai. O au la faapea o sole. Le matua foi le ma te soo ma le 600 eka le ta'u o Solomona fanua le sa. Ia e tusa galue i o, a le sa mai i fanua maua. Ia, ia fatu o la la le mea na fai. Fai mai ia na lole ia vaai le president o le ekalesia la a o soifua ia so i le vole o Faletoese. Ia fai mai talanoa le i ta'u i le mea la e tupu la ia ele. Ia fai mai fai foi toeaina. Alu e alu e fai o le mea e te iloa e tatau ona fai. Mea na e tatau ona fai, ia mai sau loa o le liu, na fai le liu tofaga. Ioe, sau loa faamaopoopo na i ai uma ma faifeau i i, aua o le fanua lea tusa e tupu le mea lea, e le i aumaia maua le fanua sa, sa fai e le isi, e lou, e lou in-law, a o latou na faia lea na ma faatau mai. Na omai uma lava faifeau foi lea Katolika Patele, aua e tele ina Patele ia, ia tuagane o lo sustain loa. E omai ma Vaisa, Ioe, lau tala sao lava, sa lulu ia omai ma faifeau Metotisi, aemaise la, o le tele o latou ia na le, le tatanu o latou more descendants, ua faiaiga solo ia, ia Samoa. Ina tumu lava lo, la se mamao atu lo le o le mafanua. Sa fai ai le lotu, fai le lotu liu tofaga ma mea uma lava. Faifeau Metotisi na foi na omai. Ia na uma lea na sue uma la ia maua uma ia ia tino foi o latou. Ia na ave loa le liu tofaga loa i tai la i Aele i fanua lea Metotisi. Ae o le malie la o le tala. Ia o fai mai la o mai sua ua fai atu loa i le i toeaina ma ia lea ua uma uma mai lea ua uma ona fai foi le lotu ua uma ona lulu le vaisa ia lea ua faapaia. Ia ma descendants la lea fai mai lauē foi lele nai ia nai o tatou tagata ua fai aiga foi tu lelei o latou tuaa ia a ua la o la ua taoto lelei loa la i tai ae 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 fai mai loa ma tala na ona ou ata ai o fai atu ia na ala ia fai mai ia o le mea na tupu ua ua e tasi lava le tuugamau foi lele e le i e le i mananao toeaina e avatu toeaina ia ia e le fai atu aisea o le tala lea na fai ai pe aisea ae faamatala mai la toeaina fai mai o le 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 tinā lea, fai mai e lapoa le tinā. Ae tau mai fai mai o le falelima. E le nifo lea, le nifo loa. Ia, ia fai mai la, fai mai, ai ia se sauā o le fafine. Taimi a ola mai. Ia o ia la lea, ua le iloa po o le a le mea o le a fai, aua e leai se aoga atoa ua fai atu loa i ai. E leai la, e toe omai toe liutofaga, e toe avatu uma tele le tina, aua afai ae le avatua, ia lona O le a faasoesa lena e. Ioe. Ia na toe avatu lava la, toe taoto lelei tai lau fai le latou le fanua tala. Ia ma uma atu ia e le i toe feleleai se lulu ma tagi se asini. Ae a o i le matou fanua, ia na vaai loa le matou mai loa faatoa ua 28 na matou faatau mai. Ia na sa musu le lau teine foi lele ua pei ua lia foi le fakavai se ke pule fua uma na faapaia. Uma na Liki ola a tagi mai mamoe i le isi taeao lo puni agaga na tagi mai. Ia mea moni ai. Ia e mai a sa mai e o ala lo pāpā fanga lo maka ma pisa o fakavai sole. Aua ia kou alofa i ai tapua fanua a. Ia mai faalelei ma faaaloalo i le fanua e le leaga o lea sa taoto ai ma. Ia o au la ia, se pei sa'u mea fiafia lou sau i lenei Toleafoa. Se leai se kala e fai atu i. Aua foi ua uma na, ua uma na lulu le vaisa ma uma foi na fai lotu a faifeau. Ua leai se mea, ua ese uma a la ua ma ua manaia lava la i le, ae pei o le o le talatalanoa, lea e faamatala atu nei atu. Ia lea la ua toe oo foi i le nifo lea, i le tinā lea. Ia na la toe toe avatu. Ia ua pei ua filemu ai loa lea, ia la ua nofo lelei uma aua o fanua tanu ma. I tai, ia a lea ua manaia ai le matou nofoaga ia ua le o toe. Ia, o lea fai mai ia Tuala Tamalagi a Toalima Pope, fai mai, ua leai ni ilamuku ua toe o siusiu muku a le solitulafono ma le soli faavae lea i ai tatou. Malo lava ia te oe tama Toalima, malo le faatasi mai. Ia, fai mai ia Epenesa Fili, leitioa la e pei o ni foliga o se ilamuku foliga o le alii gaoi lena e faasalalau mai. Se sole tatou sega se alofa ia o lea e tau faamatala le agaga o le, o le, o le nifo o le Tulafono lea e taua e. Ia o lea foi fai mai ia RJS ia, le iloa pe na fa, tulou lava, le iloa pe na faatipa ai se ilamuku i foliga o Baby Factory. O le mea la lea ou te musu ai tele i le matou vasega, a, ia e fina lea e faamatala atu mea, ia a o la foi e feosoi mai latou ua le mafai ona faamatala. Ia, pei o lea ua la, ia saunoa Professor. So mea nei e, it's an experience, a. E, o le mea lena ona o mea lea e tupu, ma ou te fiafia lava la e faasoa foi lele, e le ni mea, e le ni tala fatu foi lele, a, e le se upu e male ai. Moi lenei. A o mea lava na tupu a i lou olaga ma mea lea, e oo i le taimi nei, a. Ia, e, o te le au se vasega le aumātua foi lele e oo loa se matou talanoaga foi lele i se mataupu e ono aafia ai mea nei, a, aemaise la mea nei o taulasea ma vaega eseese foi o fomai, a. Ia, e oo lava lau talanoa i mea nei, ia, ina ia faamalamalama pea i ai, a. E le mafai ona aveesea e tutasi lava Iesu Keriso i le faaolataga, e le mafai ona vaeluaina, a. Mo e lele. E leai se mea o le a tatou faalofotasi ai foi. Ae ia tatou malamalama foi, o lea lava e tele lava le alii o le lalolagi, leaga o lea na fautua mai ia Iesu Keriso ia tatou. Mo e lele. You know, forces, principalities of the air, le tatou te, ia, ae o le mea la lena e taua, ia mau pea lou faatuatua. Ia, aua e aoga nei mea, ia e lui uma ai lou ola faatuatua po o, Mo e lele, Professor. O mea nei mea aua e alu alu lava nei mea ia e sao ai, aua e te i lava ua faalala atu loa le nisi foi lea, le sapelu foi lele, le isalama foi lea o le a tipi lou ulu. Ia, a faapea, ia e le liliu e avea oe ma tagata salame, ia, pe fai le upu foi lele, Allah, Allah is great. Ia, ua tipi lou ulu. Ia, na e fefe loa la i lea, a matua Iesu Keriso, ia, le mea e leai se mea pe tipi ai lou ulu pe a se i tulou. Ia, e leai o le tulou ia o le mea a tumau i le amiotonu ma le agaga tonu lea, you know, the true spirit of God. Ua ese manaia o mea na o aga na e fitu o le Atua Toleafoa. Malie lava. The spirits of God. Mafaufau pea i ua au ia tele lava na ou mafaufau ai foi i vaega eseese nei o le agaga ia o le Atua, ese le e malosi ai foi lea lou ia lou tali atu i le tele o nei mea. Aua o au lava ia mo au, o le tele ia o mea na tupu i lou ola. Malie lava. Ae ou te le iloa lava po o le a le mea na ala ai ona faaola au e le Atua. Malie Ia, le vaai atu ai, ia, e faaaoga pea tatou e le Atua mai lea vaitau i lea vaitau. Malie lava. Ia, pei o lea ua faafofoga mai le paia lasilasi o tama ma tina matutua, ia, aua ne i aua, aua lava ne i malo ia Satani. O ai foi tagata ua i ai ni latou experience i mea faapenei, ia, pe i ai foi ni latou poto masani, ia, na tatou iloa o le soifuaga lena, ae aua, aua lava ne i manumalo Satani. O le mea foi lena e, o a uma mea tatou te, pei foi o mea e tupu i lau Afioga Professor, ia ma nisi foi o lo o faafofoga mai, ia o lea e fai mai ia Epenesa Fili, o faaupuga uma na a King Pelo ua maai gifo o le Kulafono, e toe lavea ai lava ia i gifo o le Kulafono la e tautala mai ai. Ia e moni lelei ia finagalo o le matuasega lea e fai mai. Ioe, pei o lea e agai mai lava e le auvaega ia e talanoa i Ilamutu. Ia, pei o lea ua ta fai atu, ona o tagata nei ua faatuatua i mea na. A, tatou, tasi lava tagata e faatuatua ai, pei o lea e saunoa le Professor, na o le Atua soifua. O a uma mea e tupu ia te oe, pe faasao oe e se tiapolo, pe na ave oe e le tiapolo, ia o mea uma na e le mafai e le tiapolo ona pule ia te oe, ae na e avatu lana faatosina. Pei foi la o le mea lea na tupu ia te au a Professor, o le faatosina a le tiapolo lea na fai ia te au, a, ia ou talitonu atu ia latou, a, e o i mea uma ia e faa, e mai finagalo, e leai lava ma se mea na o Iesu Keriso e toatasi e ave i ai le faatuatuaga a tatou uma, faapena foi ia le tatou Ofisa Faasalalau. O le ala foi lena e faamatala loa mea nei, na ou manao lea e faamatala atu i tagata nei, aua tou te faafefea matou i na mea. Ioe, aua tou te faafefea. O mea uma ia pei ona saunoa Professor, o lo o i ai le puipuiga a le Atua i lau Afioga Professor. Ioe, e ui i le tele o tiapolo sa unaiina ma taumafai e fuli ese oe ma, a lea sa i ai lava le Agaga Paia o le Atua. Ia lea la ua e malosi mai nei, ia ua avea oe ma auauna a le Atua. Faapena foi ia Ainuu, faapena foi lou tagata ua oo ia, matua tele o tala itu ia te au afine lea, ae tele ke o talitonu ai. E le avea le latou faatosinaina o au ma mea e mafai ai. Mea foi lea e fai mai ai tala a tagata ia te au, e leai lava ma sina ou popole i ai, aua o la ou te iloa la e faiaina e le tiapolo. Aua ne i e faiaina e le tiapolo ma ana mea faatosina. Ia, tatou agai i luma. E tusa la po o le a lenei mau tiapolo na ou laua atu, lea matou te feoai fai mai, lea matou te o ma mea. Atonu a ou te fia tago mea atu a le Atua ae le mafai. Leaga la i ai le puipuiga o le Agaga Paia i figa le, ou te talitonu ai au ia e oo mai i le taimi lenei. Ia le alofa matala e Laauli ana gifo, ia la ua amata toe ai e ana gifo. E le i faamatala e se isi ni gifo faapea na o ia na faamatala. See atu loa leaga lea la see atu loa i le ta mataupu masani Professor. O lea na fai le tala faaopoopo o le tupe, si tamai tala lava. E mafua mai e se a Professor, o le leai o se tupe o totoe i totonu o le tatou Malo po o le mea ua taumafai e sefe le tupe a o lea e o i isi Matagaluega. O le, e, o lo o ata ou tilotilo i ai aua e, e 40, se mea pe 42, 44. Ia, e foliga mai o le, o le, o le tala faatatau faaopoopo lea na aumai o le tupe e, e le e le, e le mataai. Ah. E le mataai foi lea pei o la e na o na o tupe lava la e aumai ina ia faaauau ai pea le auaunaga a Matagaluega, ia aemaise la o Minisita faaopoopo lea na i ai. Ia ma isi vaega la i ai, a o nisi lava fuafuaga e faatupu ai le tamaoaiga, e le o e le o i lalo o le ia lona uiga e tatau lava la ona toe silasila totoa i ai. Pei e foliga mai e na o au tilotilo i ai, pei o la e lava e, e, e nervous, a pe a faaaoga le le upu faa-Peretania, a, e le o, e le o matua, they are not quite confident, you know, as a government. A. I le, a o le taimi nei, e leai se mea o la ua uma le lua tausaga. A. Lea ua alu le, ua tau loa le matuai, aua toe popole ae faagasolo uma loa ia ia polokalame aua e pei o le isi mea lena lea sa faaeteete ai i ai le latou Tala Faatatau o le Tupe ona ona o le aitalafu. Ia o le taimi nei la, ia la ua i lalo e le 900 miliona, ae tusa e 35% o le o le tatou le, le faitau aofai la o le tamaoaiga le GDP. Ia ma le fai ai lava ma ni ma nisi nogatupe e e mo e uunai ai le atinae a mo atinae le ia talosia ia i le i ia Iulai a aua e, e maua mai le isi tala faatatau la o le i le tausaga lona. I, e ta te le i oo au la fau saunoa Professor, e ta te le i oo la ia Iulai. O le a la se faaupuga e, e faaupu ai la le tulaga lea ua i nei ae le i oo ia Iulai. Aua o le, o le mea lea ua fesiligia i le taimi nei, aua e, e mafai ona ou faaupua faapea o le taimi nei o le tatou Malo, o lea tatou te o lea tatou te ola i luga o galuega na fai mai e le HRPP, a, seia oo i le, a, lona uiga e tatau ona faaupu faapea, o le tatou Malo, o lea lava tatou te, o lea lava tatou te ola i luga i galuega ma le faatulagaga na i ai le HRPP ma le taimi lenei e leai ma se mea o le FAST, a, na o le leai ma se latou mea o faia i le tatou Malo. E mafai ona ou faaupua faapena, Professor, pe leai? E, a foi e pei o mea na tele o galuega faaauau. Ah, galuega faaauau uma lea i ai, aemaise la atinae tetele ia se i vagana ai la le atinae tele lea o le o le uafu lea na tuu e fai i i foi Vaiusu, ah, na o taofi. Ia, o isi galuega uma lea, ia aua o le isi galuega tele foi a tupe lea faaalu ai le fesoasoani mai Niu Sila. O le fale foi lea lea fai o le trade center, ah, le lea na sa finagalo ia ia le Taitai Sili foi la e fai i tua atu la i Sogi, ah, le mea sa i toe tanu uma, ah, ona e i ai le mafuaaga e manaomia ai le faaaogaina ona tele, ia aemaise foi o le o le feomai o le o taavale, le traffic, ah. Ia ma ia a ua sui nei la le faigamalo, lea la ua toe aumai agai i luma i le mea lea e i ai le maketi fou lea sa maketi lea sa i tuai, ah, fou. I i i tai i Ava i Mulinuu ae faasolo ifo i Fugalei. Ia, o le isi la galuega tele lea, lea ua mai taufoga lea, ou te le iloa la po o afea e tatau ona amata ai, talosia ia amata atu taufoga. A nei, o mea ia o lea foi na sau ia ia Jacinta Ardern, ah, lea na Ia. Pei o le, pei o le tulaga lena Professor, lea ua, ua tonu lava lau saunoaga i le tulaga lena lea ou te manao ia malamalama ai foi ia tama ma tina matutua. Tusa o galuega tuua ia a le, a le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, lea, lea ua, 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 ae pei na le, lona uiga o lea tatou te manuia lava i luga o galuega na fai mai le Taitai Sili ma le HRPP, Professor, sao lea? Sao, o le vaai, o le tagata lava ia e mamā lona loto. Ah. O le mamā lava ia mamā. E, e leai foi se mea o le a sena ai fua ia le finagalo o le faigamalo lea e tulai mai. E, e, ona o le faaauauina lava, so se atunuu lava. A o ese lava, e o atu faaauau galuega la na tuua. Ah. Tele lava la o galuega tetele na tai pei ua o le isi galuega tele foi lava lea, lea, lea na maua e Saina. Ah. Le auala lea, ah, le fa lanes lea na lea alu atu i Apia. Ah. Lea alu atu alu agai luga i Vailima. Ah. Lea foi na visi. Ah. Ia o lea ua te le iloa po o fea ua oo ia, o na ua i na ua na ua i le tupe, a o mea uma na ua uma ona faataotooto mai, ia ma le toe faaauauina atu e tau i o i le i Mulifanua, a ia galuega tetele na. Ia a o lo o faasolo lava le tele o galuega masani ai ia mo auala galue. Ia se i vagana ai lava la le pau lava le le poloketi lea lava e vevesi ia, na o le miliona. Ah. Pei na o le pau lena, a o le tele lava o mea ia e faaauau, o mea uma lava lea ua uma ona faataotooto mai. Ia talosia la i sau tala faatatau o le tupe lea la i ai, ia ua aumai ai nisi mea fou. O le isi mea taua Toleafoa, ua tele le fuainumera o nai i o tatou tagata, ia le gata foi lea o i latou e tafafao ma asiasi mai. Ah, tele le fuainumera lea ua alu i luga ma ua feoloolo foi le tupe ua maua ai. Ae i le taimi lava e tasi, ia o le tele ia o le tupe lea e sili atu ona tele le tupe lea e maua mai tupe faamomoli. Ia pei lava la o le lua lena, aua o mo mea nei o oloa ia faatau i fafo, ia ma le tala a le Tusioti, ia tala ia ta te faalogologo atu ai i le i le Matagaluega o Faatoaga ma latou na e lauteavea, ia ae leai, e leai lava ni oloa tele. E leai ni vovoga o i ai. Leai ni vo, tusa le mea lenei lea ua le faamata Professor aga le aga le toe faafoia le vaega lea le vaalele. A. Yeah. Make e i ai se fesoasoani tele pe ana faapea o galuega ia i saunoa mai. E tele, a, o le, o le, matua foi o le, o le mafuaaga atoa ia ia o le finau mai lava e le, le mau ia faapea mai ona o le aitalafu ma mea la. Ia, a o le mea ia, e tosogi aua vaai la o le tele o tagata ia e feoa. Le tele o faamanuiaga na, tau tele o maua la e maua le Fiti ia, le Fiji Airways ma vaa ia New Zealand ma ia ma vaa foi Australia. Na o le pau lava le tupe lea e maua mai tatou na o ni vaega foi ia ma lafoga. Ia, a o le tele lava o manuiaga na e pasese ma mea uma, tatou te le o mauaina. Ia, lea la ua manino la le mata le vai i le mea lea. A na faapea e le faafoia le vaega le vaalele, se manu ua tele le fesoasoani i le taugata ua i ai tatou i le taimi lenei. Ia aua o le e le afaina aua e leai se mea o i ai aua ua leva ona lele mai le Airways ae ona o lea sa ia manatua foi lea na taumafai ia le te le iloa po o fea ua oo i ai. Lea sa taumafai ia le Malo e fai ia mo mea foi lea o le code le sharing foi lele ina ia faatau mai ni nofoa foi ia mai le mai le Fiji Airways ma isi ma le Air New Zealand ma isi vaega na ina ia tau maua ai la se tatou ia se seleni la mo tatou e ala i mo mea nei o pasese ma mea na, ae ou te le o iloa la po o fea ua oo i ai ia. Ia, afai o mea na ia ala na faasau i lau lava iloa i ai, e tau talitali atu ai le faitio o tagata, a. Ia, a lea la ua e nofo le ata ua leai lava ma se mea. Ia, aua ana faapea e fai, a, ana faapea o la e ua alu le vaalele, e tele lava le faamanuiaga. A, o le aitala foi ia e faigofie lava na, na, na totogi, a, o mea foi na tutupu. Ia, o le, e aumai pea, aumai pea foi lea i latou e, e lea sa o le tele o le gau ma mea uma. E so o se atinae lava e faapena. So o se atinae lava e tau lava ona sousou ma ma matagi ma matagina ia le. Ae i le agai atu agai i luma atu i tua atu, ia e maua le le malu. Tai pei lava o le mea lea i le Fiji Airways, a tele foi faafitauli ala ai la i le alu la ua alu ai nei. Ia lea la ua ua ia ma ma e Solomona, Vanuatu. Ia o tatou, e leai se mea ae tele le tele iloa faamatala nei mea faapenei. I, e toe, e toe, e toe tuli atu lava faiga lea, Professor, ona o le, o le matou lava vaai pei o le aotelega o le tatou faasoa mai lava i le tele o taimi, pei e foliga mai ia matou lava ia e faalogologo atu i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ou te le iloa po o le mea o le le tatalaina o le tofa ma le faautautaga loloto na tuu i le Atua i mafaufau o tagata nei o le, o le, o le faigamalo a le FAST ma le Palemia. Aua ou te le, ou te le iloaina po o le o lea lea tatou te talanoa le tamaoaiga i vaiaso uma, vaiaso uma avatu matou fesili. A, a pei e foliga mai e, pei e foliga mai e, ou te le iloa e mafai ona ou faapea atu, foliga mai e le o i ai se atamai i tagata nei e fia faafoeina le tatou atunuu. E moomia ni tagata atamamai e iloa fai le tatou atunuu e agai i luma. Pei o le mea lena lea e matou talitonu ai. O le taua o le mea lea ua e, a, lea ua e aumaia i luga, a, e, o la e i ai Matagaluega uma a le Malo, toatele lava ia, ia tamafanau a le atunuu, la e, o la e i ai le, la e i ai le tomai, a, e mafai ai ona fautua. Ae o le mea lea e tupu, ia manatua foi e, e uma, o le, the buck stops with le Kapeneta, a, ia ma, ma Fiame. O a la ni fautuaga lelei e avatu, afai e le o le mea lena la e, la e i ai i totonu o le latou anava ia ma mea la e mafaufau i ai, ia e, e maumau fua le taimi. A. Na pau la le mea ia o le, o le onosai seia oo i le palota. A o le taimi nei ia, o le tau o le soifuaga Toleafoa, ua matuai taugata lava. Malie lava. Talofa lava i le toatele. Ia faafetai i nai aiga lea e lafo mai tupe ma omai e fai ma toomaga mo lenei taimi. Ia masalo e oo atu i le ogatotonu o Ianuari, ia ua matutu uma ia ia le tele o atu tupe a nai nai fanau ia e omai. Ioe. Ia o le mea la toe fia mou atu mai nei ona ona o le taugata. E aoga foi se ma se ia ma le pau la o le isi aua lea na aumai le Tala Faatatau o le Tupe lea e i ai le lua pe 2.4 pe 1.5 miliona lea na tofa mai e le e le NPF la e mo se fesoasoani. Ia manatua la e faatoa maua le tupe la i le o le aso 10 ea o Ianuari. Ia manatua la o la e fai mai o le mea lea fesoasoani mo aoga tamaiti. A fai atu tau o le soifuaga ua ua le iloa le mea o le a fai, ia a o le o le e tele lava auala e tatau ona fesoasoani ai, ia ma le toe uunaina lava o le galueaiina o le gataifale ia ma ma uta foi i faatoaga ma ma le fesoasoani ia ma i latou foi o lo o feoai. Aua o le o le matuai feoai lava o le faigamalo lenei. Ioe. Pei o lea e te taua le tulaga lea Professor o le Kapeneta. A. Lona uiga la i le matou fuafua atu Professor, tusa o le Kapeneta a tatou lea i le taimi lenei, a, e le o i ai, e le o i ai se agavaa, a, e mafai ona ou faapea atu, e le o i ai se agavaa, seivagana lava le Afioga ia Lautimuia lea na alu atu i totonu, sau loa ma lana mau na, tatau ona fai se vaalele, a, tatau ona fai se vaalele. Lea la e te vaavaai i totonu pei o lea ua e saunoa, o la e tele le agavaa i totonu o ofiga lea o le, i lalo o le vaaiga a le Tamaitai Palemia, o la e tele lava tagata atamai i totonu o Matagaluega taitasi, a, i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. A o le vaega ia i totonu o le Kapeneta, a, lea e i ai Laauli, o Olo, Wayne Fong, a, o tagata nei, o tagata nei o le matuai atagia mai ai, matua leai, leai, leai ma se atamai latou te faia ai le tatou Malo. Lau na vaavaai ai toatasi lava. I ua tele le taimi ua alu mai le tausaga muamua, tausaga lua, tausaga tolu faatasi ai ma le tatou Tamaitai Palemia, matua gau aako lava. O le faafitauli tele la, o ai la e mafai ona tau atu i tagata nei, aua o la e faapea lava latou ia o la e lelei. Professor, a na lelei e le taugata le soifuaga. O le upu lelei e ave le taugofie o le soifuaga. Taugofie le soifuaga o nai tagata i Samoa. Ua maliliu tagata, Professor, ona o le a? Ona o le leai o se atamai o tagata nei i totonu o le Kapeneta. A o la e fau lala'i tagata i totonu o le Palemene. Sao lelei ia. Ia matou foi ia ona o le faaiuga ia pei o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ia ae e tatau lava ona latou seu silasila i lenei vaitau. Ia, aua a alu alu ai lava faapea i le le fiafia ma le taugata faapenei, ia, e tele lava le faaletonu i le, aemaise foi o le taumafai atu lea o le a toe ae aoga mo le agai i luma. Ae o le mea ou te faafetai ai, ou te faafetai ia outou nei i fafo, pe te lagolagoina le HRPP, po o le Tautua, po o le FAST, ou te faafetai ia outou ona o le manatu mai ia matou nei Samoa. Ia, o le mea la e, o lea e, o matou ia le moni lava o lea e maua nai, nai faamanuiaga, a o le toatele o nai aiga, ia o lo o tagi lava i lima ma tauauau maa o le mativa. Ae pei o fanau ia i fafo lea, ia aua o le isi foi mea lea na ou faalogologo atu ai la ua pei ua agai le faigamalo e tau faatapulaa ia le fuainumera o i latou lea e o i maternity. Oi sole. Ia, o se faaiuga e tatau ona toe silasila totoa i ai. Aua e pei o le tali atu lena agai i le toatuga la o le aufaipisinisi, ia faalapotopotoga pisinisi tumaoti faapea mai ua tele ina o a ua leai nisi e faia ia galuega. Ia, a o lau autilotilo o le matua toatele lava o le au le faigaluega lea e i ai. Ia, e mafai lava ona faafaigaluega tagata ia, a o le tulaga, aua o i la, e tatau ona tapena e le Malo ni faiga faavae e uunai ai la ia latou lea e le o maua ni galuega i inei e fesoasoani la mo le e faigaluega la i lalo o Faalapotopotoga Pisinisi Tumaoti e aafia ma le Malo. Aua lea na ou vaai atu nei i fuainumera ua latalata i le 25,000 ia tagata ai e resitala i lalo o fuainumera a le figure lea i ai. Toeitiiti 25. Ia, e le i taitai lava lena fuainumera. Ua tatau ona i luga i le 30,000. A o i la, o matua o i e fua i ai i faiga faavae ma le faatuputupulaia o le tamaoaiga i galuega ma mea uma. Ona o lea lava e, o lea lava e fai lava le finauga a Faalapotopotoga Pisinisi Tumaoti, ia ma tagata ma le mamalu o le atunuu lea e faigaluega. Ia, aemaise foi o le Malo, i le togi aso. Ia, o le mau lava ia, na ua uma foi ona tatou talanoa muamua ai, ia, a o le mea lava ia ua tatau ona $5, a le 5 e agai i luga. Ia, o lea lava e nofo lava i lalo i le $3. Ia, o ai la se a fia nofo i inei? Ia, fai o taugata, ia, o le, ia, e le mafai e lena tupe na ona faatino, ia, o maua foi ia, aua e aemaise lava la i inei i le faatoaga, ia, o nai tama e galulue, ia, e taumafai lava e fesoasoani, o le a foi se mea e maua ai se faasili mo latou, ia, ae ia faasoa foi lele, ona o la e ta te iloa lelei le tulaga la e i ai. A o le tulaga lea e vaai ai, e tatau lava la ona tele ni faiga faavae a le Malo, e fesoasoani la mo le uunaina o le le gata o le tamaoaiga, e fesoasoani mo tatou tagata. Ia pei o le fesoasoani atu lea Toleafoa. Lau Afioga i le Polofesa, ia ou te talitonu o le tulaga lea ua talanoaina. Ia o la lava e i ai le atamai ma le ma le iloa. Ia, ae leaga la ua ave lava le faamuamua ia latou ia. Ua tuu le mea lea na folafolaina a matou o atu i totonu ua faapau le tau o le eletise, ua faapau le a ma le a ma le a ma le a ma le a. O le a faigofie lea mea ma lea mea. Ia leai. Ua ave lava le faamuamua ia latou ia ma o latou aiga. Feoai solo. Faatoa ou vaai lava lea se kamupani e tau o feoai solo. Feoai ae tuu le Malo, sii gasegase. E ese le mamai. Le mamai o lea, o lea faigamalo. Ua o e tauseai lea aao Tuilaepa ae la ua ave ma mea ua mamai ai lau Afioga i le Polofesa. Ae ou te talitonu, o la e i ai le poto ua le mafai ona faaaogaina. Ua aveesea foi e le Atua mafaufauga lelei, leaga e soli faavae soli tulafono le mafuaaga o le o i totonu. O le manaia le saunoaga a Amy, manatua foi o le sina o le sina vaega o le o le Tala Faatatau o le Tupe lea na aumai nei. Ia manatua foi lea ua toe sii i luga le na omai loa ia faatino loa le latou folafolaga lea na i ai e tai 20% e pau ai lalo. Le eletise. Ia le tau ma le EPC. Ia sa tatau lava ona toe seu silasila i lena faaiuga ae le i faia. Ia o fea la i ai? O le, o le isi lena mea lea ua o le tupe tele o lea e alu i ai i totonu e toe totogi le aitalafu a le EPC. Ua, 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 ua le mafai ona ua, ua le mafai ona totogi ia le tele o le auaunaga, a, ma le faatinoina o le auaunaga ona ua, ua maualalo tele le, le tau. A la e i le taimi lava lena ia lea sa i ai le, ia Tuilaepa ma lona faigamalo, ae la sa, sa i luga o le, o le talafeagai foi ma fesoasoani ia la ua ua aua e oo atu matou ia avatu matou sau ia ma ma fa matou mumu mai fa mai ia lea ua lea ua ola sa o le tatou lea ua ae ae tatou e le se lea ua tapuni ia a lea ua pei ua tuufaatasi uma i lalo o fai atu ia tatau ona e alu e talanoa i tai i le vaega la po o a ni mea faapena. Ia pei la o le o le o le vaavaai i ai i le i le agai i luma ae talosia ia ia Ia, Tusa e tatau ona faapea finale pei o le mea lea e saunoa atu ai Ainuu Professor, a na leai le HRPP tou te le mafai ona tafafao. Ua tou tafafao ona o le HRPP. Tatau ona tou faafetai i le Taitai Sili ma le HRPP ua mafai ai ona fai tou taotoga tai $100,000, mafai ai ona tou feoai i so o se taimi. O galuega a le HRPP, e tatau ona faamanatu i le vaega lea, a na leai le HRPP, E tou te le feoai faapena. A, manu ana i ai se isi faigamalo finale ae sau nei leai se mea, e le mafai ona feoai. Tusa o lea ua feoai i luga o le malosi o le HRPP ma le tauleleia o le, o le, o le, o le galuega lelei na fai. Pei o le mea lena lea e fai atu, e le mafai ona tou gaoia galuega a isi tagata. Galuega a le HRPP lena tou te feoai ai. A, Professor? Ia, o le, o le, o le taua o le mataupu na o matua lea sa faaotoma mai ai, ia o lea la ua faaauau. Ia, o le pei e lagona ai foi lea le faanoanoa, ona o lea lava e faasagatau lava e taumafai lava e aveese ia toeaiina, ia ma, ma Lealailepule, se i tulou. A la e ma, e iloa le itu ia, ua, o lea ua mautinoa le faamasinoga ia e leai, o le tali lava ia e leai. E toe fa, e toe o atu toeaiina i toe fa. Ia ua tau loa ona omai loa e fale faatasi faigamalo ma avatu le tuualalo i le i le Itu Agai la i le Sui Sili. Ia ona manuia ai laia. Ae pei o le mea lena e sao lelei i le i lenei taimi. Ia ae masalo pe i ai se manatu foi lea faapea i mo le aloina ona ia faapea o se se mea ke ao sau ao ai. E o se sau. Ia a o le tulaga na i ai tatou tatalo pea mo latou. Ou te le o iloa foi ia o faalogona ua ou te iloa po ua i ai se mea po. Ia ae talosia ua manuia lona faatafagasegase lea sa fai lona taotoga. Ioe. Ia. E pei lava o le mea lea na maua ia Nepukanesa, a Professor, a, aveese e le Atua lona mafaufau. Pei uma le mea lea ua tupu nei i le susuga ia, ia, ia Laauli. Aua o Laauli lea na tatou talanoa ai, e le fai mai isi vaega mai na matala le lagi pau mai lalo Laauli e sau e sefe Samoa. Ia a o le fai na o le tiapolo lava na tuli mai e le Atua i luga o le lagi, o Iesu ia na fanau mai le ala o mea, ae o le tagata lea na pau mai luga o le lagi. Pei o le tulaga lena lea e mafua ai na ina matou fesili, ona o le tulaga lea ua siliga seu le tulaga lea ua i le tatou Malo i le taimi lenei. E moni lelei le fesili a Ainuu, o le taimi lenei i totonu o le tatou atunuu, a, tatau lava i le vaega lea ona faaeteete o latou saunoaga soona fai, leaga e leai ni latou mea o faia i le atunuu. Leai ma se mea. Na le pau o le latou mea na fai ina ua amata mai faiga pati, faiga pati. Ia, le isi mea, ia, saunoa Professor. So foi o mea faapea, e mulimuli mai lava, e mulimuli mai lava galuega i au, a, i mea na e fai. E le i te i la ua manatu faamaualuga se isi, a ua vave le faiga palota. Ia, toe, e le toe 6 masina, ua uma foi le, ia, na toe loa lea o le tausaga ma le, ma le, ma le isi tausaga, ia, o le, masalo na o le campaign lava le mea lea la faasolo. Ioe. Mea matili ai lava ma le lelei ni mea e fai. Ia, aemaise o le agai i luma ma le, ma le toomaga la lea i le, i le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga, aua o le... E le toe taliaina e tagata le, e le toe taliaina e tagata se mea faapea Professor e toe taitaia le tatou atunuu i ni tagata faapenei. Fai mai ia Manu Samoa, fai mai le saunoaga a Manu Samoa a se i hui fo o fea a pele pele sa Manu Samoa pele sa le ota Toleafoa ua lavea uma le nifo. Ia, na, e leai la e fai atu i ai, e le tasi e nifo, o tai nifo na ora mea. Fai ua lavea le tai nifo, ana faapea e tasi, ia. E malo a, malo ai lau Afioga le Polofesa i le tau talitali mai foi o fesili a Toleafoa. Ia, ou te talitonu lava e le faigofie le talitali mai o fesili a Toleafoa. Ia, ae pei o lea e toe tautatai atu lava i le i avagatau lea na fai. Avagatau lea na faasese ai le mamalu o le atunuu ma ia, o le mea ia, ua leva ona tatau ona fai se fuafuaga i le i le i le taugata ai o le soifuaga. Lau Afioga i le Polofesa, e leai se atunuu e le o taugata le soifuaga, a o lea e fai i ai ia le fuafuaga a atunuu, pei la o matou, taugata le soifuaga, sii i luga totogi, sii i luga ia penefiti a le mamalu o le atunuu. Ia, a o Samoa, ia o le mea lava lena la e i ai. A fai atu oe fai mai e leai se atunuu, ia e sao. A o le mea ua tatau ona sii i luga totogi pe sao au lau Afioga i le Polofesa. Tusa le mea tonu lava Professor mea lea nei, e faafaigofie ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A, a na faapea e moni ma faamaoni le faigamalo lea i le taimi nei, ua leva ona uma le case lea ia Sam po o Samuelu. E o i e iloa ai, e iloa ai e faamanino ai ma pine faamau le leaga o le faigamalo lenei, le umi na toso lenei mataupu ina ua maliu ituau, umi na toso lenei mataupu. O le mea lea e faamauina i le Tala Faasolopito, le pepelo o lenei faigamalo mai le taimi seia oo mai i le taimi lenei na olegia ai le atunuu, olegia le atunuu i le tufaga o tupe, leai lava ma se mea, lea o le a atoa le 3, ua tea le 3 alu le 4, a o lea faatoa amata ona tau fai mai ua atoa le miliona. Leai, afai lava le mea sao lava, ua tatau ona 4 miliona le itumalo i le taimi lenei. Lona uiga, pei tou te fai mai e atoa miliona, tou te le i talanoa mai faapea e miliona i le 4 tausaga, na tou talanoa mai miliona i le tausaga, lona uiga la alu le 4 tausaga. Ia, o le mea tonu lea e tau e maliu tuaau i le latou pati sa fai ina ua manumalo i le soli faavae ma le soli tulafono ma le faoa o le Malo, ae tau ai fua le ala i le pule lau Afioga i le Polofesa. Ia, ua le gata la le ala i le pule lau Afioga Polofesa, a o lea foi ua ou tau vaavaai atu nei, a, e manaia tele le mataupu lea, e faaalia lava mea moni pei o lea e fai mai ai le matou vasega nei. Fai mai Evile Solomona, ua faaalia lava le mea moni. Ia, a o lau faalogo atu nei, ua aafia faifeau i le case lea ia Samuelu. Ua aafia, o le isi mea, o lea foi ua tau sau pei e foliga mai e i ai foi le taavale o le faifeau la e masalomia i le mea lea. Lona uiga, e sao lava le upu, e aumai lava e le Atua lona laolao e faailoa ai mea nei. Ia lea ua sao. Lea ua taunuu mai, lea ua taunuu mai le faaolataga mo Samoa, atonu o le o le masina fou ua tala'u mai tagata nei i o i le Faamasinoga, a Professor? Ia, o le matua foi ia o Samoa, a, ia o le upu lava ia o le avamala, a, Samoa o le avamala, ae, ia, aua, aua, aua lava, o lau fautuaga lea e avatu i so o se isi, ia aua lava ne i, ne i e, ne i e masalomia ia le amiotonu o le Atua, aua foi o Samoa e faavae i le Atua, o le Atua mo Samoa. A. Ia, e tele ia o mea ua ta vaai tutupu ia i latou e taufaatauvaaina le amiotonu o le Atua. Ia, e, o le mea lena ia o le Faamasinoga ia, o le Atua e ona le, e ana le Faamasinoga. A o tatou ia tatou te ave i ai le, le feau ma taulogologo i ai e aua le faia e tuu. Ia ma tatalo foi mo le filemu, ae afai lava e le mafai, ia e tatou te iloa lava le iuga ma le tali, aua o lea ua leva tele ona faataamilo lenei mea. Mo e lelei. Lea ua alu le lua, lea o le a alu le tolu tausaga. Ia o le mea lea o le a oo i le isi palota. Ia o le tulaga lena Professor, ou te iloa o le a faaiu ai i i le ta polokalame ona o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia lea foi ua avatu foi se manatu a NU, ia ma lau atu foi nai manatu i luga o upega tafailagi, pe auga lava i le mea lea e tasi. E momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga... Pau lava le mea lea e matou talatalanoa o le confirmation, ia matou maua se tali mai o le tele o matou fesili ma tulaga o lo o i ai, ia maua mai. Ona e le o malolo foi lava Satani ma ona mailei. Lea foi e galulue ai foi ofisa faasalalau o le fasa ia, talai, talai, talapepelo. Ia e le tuumamaina, e ui foi ina na kuikui mai NU ua finau ua umi le taimi o le professor ua le lava le professor. Ae ou te gaugau lava, ia e faapefea ona ou le lava, lau foi vaai ifo i la polokalame e alu lava e po o le a lava e alu lava. Afai la e mafai e Satani ona alu, e mafai foi e le polokalame a tatou ona alu lava i le taimi e gata lelei ai, leaga o le agaga lena o le Atua, aua ne i manumalo le tiapolo. O le agaga o le tiapolo ia manumalo, e ave uma taimi e faasalalau ai, ona o le a? Ona o le tiapolo e gaugau ia manumalo, ona le aoga lea o tatou. O tatou, po o le a lava pe 5 itula o saunoa le professor, tautala atu le Afoa, e alu lava le agaga o le Atua. Aisea? Leaga e tele le galuega o le faamalamalamaina o le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena ia e faamalulu ai foi le atunuu. Ia afai foi ua umi fesili atu a le Afoa, ia, e vaiaso atoa faatalitali tatou i le professor. Ia, o lea la o le a malolo nei le Kerisimasi, lona uiga o le a outou faalogo mai nei e sau le professor ua sese uma le tele o mea. Mea na ou fai atu ia Inu, e lava le onosai. I omai le taitai sili ma le professor ua ese mea ua talai atu e le Afoa. Ioe, ua ta. Malo lava lau Afioga i le Professor. Ia, e talitonu foi ia o le tatou lasi lenei ma tatou malolo ai. Ia, a o le i avatu ia se aulia tausaga fou, ia tatou toe amata foi lea, ia lea pe a aulia le tausaga fou. Ia, ae ou te talitonu ia a o le i faia sau saunoaga e te faamanuia mai ai le Kerisimasi i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, ia a o fai le leo ainuu ma fofoga taumolimoli, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia aemaise foi o tama ma tina matutua, le maualuga o lenei polokalame i ona tupu ma ee, matou te faamalo atu ai i le galuega fai o lenei tausaga atoa i lau Afioga i le Polofesa. E mama lava ia talitonuga uma lava pe a oo lava ina e saunoa lau Afioga i le Polofesa i le tatou polokalame e faamalamalama mea o tutupu o le a tutupu tau tutupu mai Samoa. Aua o le toatele lava foi pei e manatu faatauvaa mai ia isi le isi la vaega i lenei vaega, ia e le afaina le ia maua ma Toleafoa. E i ai o ma lagona o le maa tuulafoaiina, ia a o le maa tulimanu lena e pito i luga pe a oo ina faamanuia mai le Atua. Ia a o lea se i toe taofi ai i i lau faamatalaga lau Afioga Polofesa, a o oe lea e te faaaogaina mai le igoa lea o Tama Samoa, alu e ave le upu lena e fafaga ai lou tama ma lou tina, faga atu ai ma lau fanau, faga ifo ai ma lou toalua pe a i ai se toalua ma se fanau, a ia matuai faokui lava i lou atoato se i vaeane le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Ia, Tama Samoa na, ia o le upu na ave e faaaoga ma outou pe a outou masani ai. Ia, ae lau Afioga i le la Polofesa, ia manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou i le tatou mafutaga. E le pe sao ai saunoaga a Toleafoa, pei o le a umi ona tatou malolo, ia ae le afaina. E te sau lava e leai lava ma se mea e tasi o lokea. Leai, o le tagata lena e saunoa mai finagalo o tama Samoa, ave ai tai nifo na tatou talanoa i ai. Ua lava na meaalofa o le Kerisimasi. Ioe. Faamanuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou lau Afioga i le Polofesa faapea le faletua ma le nofo a alo, aemaise le aiga alii. O a fuafuaga o lenei Kerisimasi, pe malaga, pe malolo, ia au ma le Atua e manuia ai mea uma. tatou toe feiloai pe a toe valaau atu foi, ia aumai ai ia sausaunoaga e te faamanuia mai ai i le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai, faafetai Ailu ma Toleafoa, aemaise foi le susuga ia Mike. Ia, o lenei tausaga atoa, ia pei lava o le, o le auau lenei ona o le aso e faamanatu ai le pepe fou. Malie lava. O Samoa lava ia o le atunuu, e le gata o le atunuu ua tofi, ia, a o le atunuu foi ua vaeluaina i ai le mamalu o le Atua. Ia, ia, ae ia avea lenei vaiaso, aemaise lava le, le faamanatuina o le, o le aso Kerisimasi, e toe tomanatu ai ia le tama ma le tinā ma le fanau, ia e le gata foi lea, ia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma aulotu o Matagaluega, ia faapea foi Ekalesia, ia le faigamalo, ia ma le itu foi o lo o againa ia le ia faigamalo i lenei vaitau. Ia o pulega foi a alii ma faipule, a faletua ma tausi saoao ma le malosi o nuu taitasi, ia ia i ai pea le agalelei o le Atua, ia aemaise ia faalapotopotoga ma pisinisi maoti, ia faapea ma le Matagaluega o Faamasinoga. Ia pei o vaega sili nei taua, ia e aafia ai foi ma le Fofoga Fetalai, Palemene. Ia ae mo le agai lava i luma ia, ia tatou ave pea mo e aua ne i faia mo tatou o le mau tauave lava lena a tatou polokalame aua lava. Ae o le foi, o a foi ni tala e sa'i mai ai le atunuu, ia e faapea lava. O lagona foi o lo o felafoai, ia ae tatou te tatalo mo le filemu o le Alii mo i latou, ma ia i ai le malamalama o le fou. Ia e faaauau pea le galuega ma le valaauina o tatou, tatou te logologo i mea e tatau ona malamalama ai le atunuu. Ia ma aua ne i tutu le lamepa ma tuu i lalo, ae ia tutu ma tuu i luga e mumuu pea, aua e le mate, e le mate le amiotonu a le Atua. Ia ona faatai lea o sau faamatalaga, ia, ia alofagia e le Atua ia tatou polokalame uma lava, o ai uma lava e tatou faipaaga, ia e mai lava i mauga tetele seia mauga iti o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o Faalapotopotoga Pisinisi Maoti, ia faamanuia tele le Atua. Ia maua lava se Kerisimasi fiafia, ia aemaise o se tausaga fou manuia. Ia ae faapea foi oulua. Tai lava. Tai lava. Tai atu i tua. E mea e la toe malo a te Apolo ai. E leai se malo, la e faafoi i tiapolo ma mea faa-tiapolo. Kinga na fai avatu kai gifo ma le tiapolo ae manao lava ai nui koe faafoi. E le aumaia i i fale o le Atua mea faa-tiapolo. Talofa e Professor. Tama Samoa, ia aua le popole fua, e leai se mea o aga ia faapea tatou te fefaasoaai. Ia, ae o le agaga atoa lava, ia tatou ave le faamua i le Atua e ou le malosi uma lava. Ia mafai tatou ona molimau, aua o le a ea le aoga? Tatou te maua uma ai le tele o nei mau mea ae maumau ai le o le tatou ola. Ia pei o le aoaoga sili lena ua aumai e Iesu, ia ma ia tatou iloa lelei, ia ua ua alofaina mai le Atua i le lalolagi, ua auina mai Lona Alo pele toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ia ae maua e ia le ola e faavavau. Malie lava. Ia na amata i le tali a Maria i lona valaauina, a faauta ia o au o le o le auauna, o le auauna fafine, a ia faia ia te au tusa ai o lau fetalaiga. A Malie lava. Lord, I am the servant maid, and you know, it has to be done according to your word, your, the command. E se manaia. Ia tātou uma lava. E tele lava e eseese, a o tātou uma lava e tasi o tātou uso ma tuafafine i le talalelei. Lea ua tātou maua ai, ae tātou toe feiloai pe a uma le tausaga fou. Ia ona faaauau foi lea o foi lena taimi. Ilo pea o taimi na ua maua Sam. Ae faamanuia tele le Atua ia te oulua Toleafoa ma le paia o mamalu o tama ma tinā matutua ma le faafogafoga a le atunuu. Ia aemaise foi o o tatou paaga tumau o lo o i ai pea i lenei vaitau, ia Susuga ia Tuilaepa ma lana faigamalo, lana Itu Agai, ia faapea foi le Palemia ma le Kapeneta. Ia, faasoifua ia. Soifua ia Polofesa. Ia, ua 27 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta ma faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu. Ou te talitonu, ia, o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei aso. Telefo pe i ai se mea e te fia saunoa i ai, ae lea la a. Leai e fia momoli atu lava le faafetai ia Lemafa, Lemafa Faituuga Asafo, ia lea ua taunuu mai foi ma se taumafataga, ia aua foi le taligasua i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia aemaise foi le tatou polokalame. Faafetai tele lava Lemafa, ia faafetai atu foi i nai ou matua ia Lio Moli Tuiatua Tufuga, ia faapena foi ia le tina ia Natia. E manuia le Kerisimasi, faamanuia foi le Atua i taumafa ua faapena foi ona faatupeina mai, ia aua foi le auaunaga a le tatou Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia Lemafa, ia manuia lava, toe faatutu mai le Atua mea ua faagaogaoina ona o le agalelei i le tatou polokalame. Ia o le tala atu lea i luga o le matou vasega foi ae le i faaiuina le tatou polokalame, e manuia tele le Kerisimasi, aua o mea na lea tou te faamanuia mai luga ia maua ma Ainuu, ia matou te faamanuia atu lava, faapena lava ona faamanuia le tele o mea lelei tou faia mai mo le tatou polokalame ma le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo. Ia ua faapena lava e leai se aulo po o se ario, ia lea ua avatu le tatou avanoa e tau foi ina malolo foi se professor e mafuta ma si ona toalua ma si ona fanau i le weekend, ia atoa lelei. Ia lea foi ua i ai le fuafuaga a tatou, ia ma lenei vaiaso ma lea vaiaso, ia ona toe maua foi lea le avanoa tatou toe, ia tatou toe mafuta foi ma le professor. Faafetai tele lava. Ia pei o le tala lena e faaopoopo atu ai Nuuu, ia le agalelei ma le agaalofa, ia le mafa, ia o sau ai le ua taunuu mai le tulafale, ia ma le taumafataga a lau Afioga Ainuu, aemaise foi le tatou mafutaga. Malo faafetai tele lava, faafetai foi, faamanuia le Kerisimasi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia outou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia aua ne i avea e le manuki lou sa i lenei Kerisimasi, ina ne i afaina foi ia ma maua ai faanoanoaga. Leai lava se aso fiafia e misi ma se ma se faanoanoaga, ia ona o le faatamala lava. Ia talitonu o le aso a taeao, ia o le a fai ai ona laulauina suafa mo faamanuiaga o le aso o le aso Kerisimasi, ae mo lenei taeao, manuia le Kerisimasi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga, maua se Kerisimasi fiafia, ia ma se manuia mai le Atua. Faafetai tele foi ia te outou le tusitusi mai, ia ma lagolago mai le tatou polokalame. Manuia toega o lenei aso, faapea foi nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, faamanuia le Atua. Ia aemaise le tapuaiga a matua i maota ma laoa, tapenaga foi a le aufaigaluega totofi a le Atua mo le aso a taeao, maua so outou finagalo aua le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. Ia, faamanuia foi le Atua i Polofesa ia Fualo ma lana sauniga taeao, ia aua le laugaina o le upu o le talalelei a le Alii. Maua ni agaga se tele e aiaina mo le Atua ma Lona finagalo. Tatou toe feiloai i le tatou pokalame i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.